Dan asoe donya lat batat kayée batée deungon seubab engkau Muhammad. Dan Aku jadikan engkau Muhammad karena Aku. Maka sudah pantas dan layaknya malam nyoe mé dan ayah, yaitu taperingati hari lahirnya beliau. Karena seubab beliau mé dan ayah na donya, na asoe donya, na lat batat kayée batée, teumasok geutanyoe hamba dan umat Muhammad nyang akhir zaman. Maka mé dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang lôn muliakan, maka nikmat yang terbesar adalah nikmat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, antara le-le nikmat juga geubri lé Allah, barô nikmat iman dan nikmat Islam. Dan na nikmat nyang patôt geutanyoe syukur nibak malam nyang berbahagia nyoe. Nyan nikmat lagak, nikmat cantik, nikmat elok nyang luar biasa keupada geutanyoe sebagai manusia malam nyoe. Andai kata meuseu mé dan ayah neucok kaméng neupeusapat ngon muka droeneuh, soe lagak droeneuh ngon kaméng, lagak geutanyoe. Keumudian tacok kaméng ataupun tacok lumo tapeusapat deungon geutanyoe, talhôh ngon kaca, soe lagak, mantong lagak geutanyoe manusia. Allah neukheun dalam Al-Qur'an, yaitu dalam surat Wat-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kami jadikan manusia ini sebaik-baik bentuk. Deungon bukti lagak beuntuk uroe nyoe mé dan ayah. Neukalon lagak neupeugét lé Allah, yaitu mandum-mandum siblah sapo. Droeneuh ureuëng inong siblah, kamoe ureuëng agam siblah. Maka ureuëng agam berhajat kepada ureuëng inong dan ureuëng inong berhajat kepada ureuëng agam. Artinya membutuhkan satu sama lain. Aneuk lagak nyang neupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beulée keuneng nyang hantom peureunah panyang. Rab mansaboh donya jeuet neujak, tidak ada wisma pangkas bulu kening, nyang na wisma pangkas rambut. Tapi keunapa sih uroe nyoe aneuk-aneuk dara geucok mata silek geucuku beulée keuneng ata kana? Hana galak geuh ata Allah peugét. Geucok daweuek sepedol geuboh laén beumeucuet keunoe. Padahai watée geujak lam uroe peureséh bu rhot lam ie, meukleb-kleb, meukleb-kleb. Padahai nikmat nyoe adalah untuk peurului mata, supaya mata treb kabur. Tapeutreun bacut treuk nikmat lagak, meurumpok ngon nikmat mata. Di mata neupeugét lé Allah berbentuk otomatis, tanpa pakai remote, tanpa pakai baterai. Ahlian sigohlom meurumpok ngon aneuk mata awai meurumpok beulée mata. Di beulée na rot ateueh na rot yup. Keutika meurumpok bulée sari bulée rab tuwoe keu beungoh, enaknya tidur. Nyan neueu jeuet nan lagak neupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat Al-Qur'an. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat anak-anak yatim. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat orang tuanya. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat gurée-gurée geutanyoe. Bukanlah mata nyang neupeugét lé Allah untuk keurling-keurling ureuëng jak WC. Tapi mata neupeugét lé Allah, syukurkan bak teumpat nyang ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapeutreun u samping bacut treuk meurumpok ngon nikmat boh idong. Di boh idong indah-indah neupeugét lé Allah mandum ruhueng u yup, hantom peureunah ruhueng u ateueh. Andai kata Allah neupeuruhueng idong nyoe u ateueh, sunggoh wajéb pakék payong ureuëng jak u laôt. Sunggoh wajéb pakék payong ureuëng jak u blang. Tapi mandum uroe nyoe ruhueng idong u yup, teuma tipe boh idong nyang beda-beda. Na tipe boh idong mancong, watée geujieb ie awai rhot boh idong lam glah, tantang ngon idong geujieb ie. Na tipe boh idong uroe nyoe lagée silai tangen aneuk miet, meureulak u ateueh. Na tipe boh idong lagée tukok u leubet, hana masalah. Karena nikmat neupeugét lé Allah tinggai syukur untuk mencium musala. Dan idong uroe nyoe untuk mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Bukanlah boh idong uroe nyoe nyang neupeugét lé Allah untuk mencium, mencium, mencium. Nyoe panitia u hana ruhueng. Peugah, na can han trok nafah sang malam nyoe bak tarék-tarék u. Keumudian mi dan ayah tapeutrön u yup bacut treuk, meurumpok ngon nikmat babah. Di babah neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala lagak-lagak. Na neuplah babah ubit. Até takalon, oh, bukan main cantiknya. Na babah uroe nyoe geuplah seudeurhana, até geuboh lip lagée angka lhée mubalek. Na babah uroe nyoe teukhém trok u punyueng teuhah. Hana masalah. Babah uroe nyoe nyang neupeugét lé Allah, syukurkan untuk berzikir kepada Allah. Syukurkan babah uroe nyoe untuk berkata dengan bahasa yang indah. Bukanlah babah nyang neupeugét lé Allah untuk mengupatkan orang, bukanlah babah untuk mencaci maki orang lain, tapi babah nyang neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala adalah untuk mensyukuri dengan berzikir dan dengan membaca Al-Quran, kalamullah yang suci murni. Kemudian lam babah na gigoe, gigoe neuatô lé Allah beusirip jagong, indah-indah. Tapi le manusia uroe nyoe hana lé geusyukur nikmat gigoe, sehingga bak gigoe ka geupakek kawat, geujak pageue babah kira ék tamong leumo jak pajoh lidah. Padahai gigoe nyang neupeugét lé Allah beusirip jagong untuk mengunyah-ngunyah makanan. Andai kata tapeuduek makanan lam babah, kemudian dikunyah lé igoe geutanyoe, lidah diofor-ofor, yaitu uneun uwie. Taruhlah lidah sebagai menteri antar daerah. Andai kata dipeuduek bak gigoe kemudian diofor uwie dikunyah lé igoe wie. Hék igoe wie diofor uneun dikunyah lé igoe uneun. Kemudian ada panca indera pada kerongkongan geutanyoe untuk menelan makanan tersebut. Watée tateulan makanan ka gét céh disambut oleh maidah, maidah sehat-sehat. Tapi andai kata nyan di Bong Meucot nyan hana tamameuh, tagidong keunoe sigoe gidong pleuet tauet. Ikira lé awak yub peue ka Piala Donya lom i ateueh, peue ikirém bola-bola atom keunoe yub. Nyan neueu kareuna hana tafungsikan gigoe nyang neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah, Allah neupeugét manusia lagée neupeugét alam. Teuh neupeugét alam, alam na langét. Bak manusia juga ada langét, langét-langét nyang iduek di ateueh lidah. Sama. Allah neupeugét alam nyoe mi dan ayah, yaitu na mata uroe. Bak manusia juga ada matanya nyang iduek bak muka. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié tabeue, na ié masen, teuh ié tabeue, ié mon, ié krueng tabeue mi. Bak manusia juga ada air tawarnya, yaitu ié babah, sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié masen, ié laôt, juga bak manusia ada air asinnya, yaitu keuncing. Hana tom rasa ié, ya. Duek lom panté teungoh. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na gunong. Nyan Gunong Seulawah mi. Lam gunong neupeutimoh bak kayée, bak kayée. Lam bak kayée nyan neupeuleueh binatang-binatang. Rimueng, gajah, uleue, beumacam binatang nyang neupeuleueh lé Allah lam gunong nyan, lam bak kayée nyan. Juga bak manusia ada gunongnya. Gunong. Bak manusia. Gunong. Gunong. Teuh gunong bak manusia, ulée. Lam ulée neupeutimoh ôk. Lam ôk juga na neupeuleueh binatang-binatang nyang namanya tée, seuôt lé ureueng inong. Sabab ureueng inong meunyoe peugah tée aju geujaweueb. Pakon? Biasa geupingkom bak tem kuih, tuab lé. Sabe inong hana tom pernah na agam. Ka, maka Allah neupeugét sama, neupeugét manusia lagée neupeugét alam. Alam na bumoe. Nyang bak droen duek, bak droen gidong, bumoe. Lam bumoe na isi bumi, minyeuk dan méuh. Juga, hana eu neukalon di Idi, ikueh mon meureumpok minyeuk. I Geumpang mi, bak kilometer 16, ikueh mon meureumpok méuh. Juga bak manusia ada buminya. Teuh bumoe bak manusia, pruet. Lam pruet juga ada isinya. Peue isi pruet? Méuh. Méuh. Nyang tanyoe-tanyoe peuleueh-peuleueh lhée-lhée kilo sipo teuh beungoh. Teuma méuh tanyoe hana lagot i beureunon. Nyoe keuh ureueng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Maka syukur ataupun tidak, kecantikan, kebagusan nyang neupeugét lé Allah tergantung pada manusia uroe nyoe ataupun pada pribadi manusia nibak malam nyang berbahagia nyoe. Kemudian, ilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem teualamatkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pilihan Allah, Nabi yang akhir zaman, Khatamul Anbiya, Sayyidil Mursalin. Kemudian, juga kepada al dan sahabat, para tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong muktabar, nyang mantong neubri beureukat umu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Kemudian juga takzim yang mulia pada gurée-gurée ulôn tuan, abu-abu, abi-abi, walid, pimpinan-pimpinan dayah dan pimpinan-pimpinan balai pengajian nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe nyang sangat lôn muliakan. Juga takzim yang mulia, yaitu kepada Teungku Imum Mukim sebagai ureuëng syiek tanyoe bersama. Kemudian juga takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Geuchik yang barusan neubri arahan bimbingan kepada tanyoe bersama. Mudah-mudahan dengan bimbingan dan arahan Pak Geuchik, yang pertama mengenai masalah, yaitu seudeukah geutanyoe kepada nanggroe Palestina, dan geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe, Pak Geuchik mengucapkan terima kasih ateueh mulod geutanyoe keukompakan dan persatuan, bahkan neubri, yaitu seudeukah beumulod meulimpah ruah dan makmu neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Sekdes, kemudian kepada Teungku Imum Meunasah, dan para tokoh-tokoh masyarakat tuha peuet dan tuha pakat, nuduek-nuduek nyang na di Desa Panti Teungoh nyoe nyang sangat lôn muliakan. Ibu PKK, Ketua Muslimat, Bendahara dan Sekretarisnya, mamandum jamaah majlis taklim, baik pun majlis taklim muslimin dan muslimat yang sangat-sangat lôn muliakan. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada aneuk-aneuk muda dan pemudi-pemudi kampung Panti Teungoh nyoe yang sangat lôn muliakan. Kemudian kepada panitia pelaksana dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka reuôh reuah, apoh apah, mulai padum-padum uroe nyang ka u likot sampai nibak malam nyang berbahagia nyoe, nyang begitu indah neuhiaskan podium laksana pelamin pada hari perkawinan. Juga ada neupasang lampu yang sedang berjalan-jalan. Juga ada taman-taman bunga, semua asli, tidak ada yang rakitan. Kemudian juga atribut-atribut terpampang dan ada gantungan-gantungan yang berwarna-warni, ada merah dan ada hitam. Letaknya dakwah ikeue meulasah bak binéh jalan. Mamandum nyoe adalah berkat kerjasama daripada pemuda-pemuda serta panitia dan masyarakat. Wujud dan maksudnya hana laén untuk mengerai syafaat Rasulullah singoh bak uroe kiamat kelak. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada penyiar Radio Mutiara Bernun yang alhamdulillah yang ka partisipasi dengan geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe. Kemudian juga takzim yang mulia, yaitu kepada ureuëng po son yang alhamdulillah nyan lagée nyoe su son mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan. Mungkin lôn tuan malam nyoe ék lôn dong di hadapan droeneuh, yaitu sekitar 4 jeuem mantong, kan jeuet mi? Jeuet mi 4 jeuem? Jeuet. Neuduek droe goyak oke. Soe taneuk peugah haba 4 jeuem han kuboh-kuboh ya bah teuh. Kemudian ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, tunggal penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada Teungku Aduen Pon Bet. Alhamdulillah, begitu semangat dalam protokol beliau. Kemudian beliau adalah menjadi protokol nibak malam yang berbahagia nyoe, yang diiringi dengan beberapa pantun. Reudôk diglé ujeuen bék lé jadéh, pisang teupéh-péh musim semula. Treb nyang ka geutanyoe preh-preh nibak malam nyoe jadéh, yaitu dakwah di Panti Teungoh, Kota Sigli yang mulia. Kru seumangat ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Sigohlom panjang lebar lôn bicara di hadapan droen malam nyoe mi dan ayah, lôn tuan ingin ilée lôn perkenalkan droe ilée bak droeneuh. Jampang meureumpok singoh di Kota Sigli, jampang meureumpok di Bernun ataupun di Banda di Keumala, ka neuturi ulôn tuan. Oh, nyang putéh-putéh meukilat nyan nyang keu teungku nyang dakwah bak malam nyan bak geutanyoe. Karena ureuëng lewat nyoe minggu peugah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak mau mengorban. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa belukan. Kalau cinta sudah terpadu, ék tungkiek lam geulinyueng rasa susu. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Meunanlah neupeugah narit lé ureuëng awai. Baiklah, nama ulôn tuan Muhammadun. Na lôn jak tét-tét kanot bak dayah Abu di Keumala. Hana treb i sinan, 13 thon sagai. Na abéh kanot meupeuet lusen, sehingga geuboh hak miung biôk bak ulée nan ulôn tuan, jeuet Teungku Muhammadun. Lahé ulôn tuan di Tangse Pulo Masjid Dua, bak thon 1971. Umu muda ureuëng ka tuha. Sebenarnya kon tuha, laé. Keumudian SMP tamat sikula, keuneuk sambong bak watée nyan hana lé beulanja. Bah lôn duek-duek meunyoe meunan bah lôn jak beuet keunan u Keumala. Warna kulét lôn itam sukla, muka lôn lagée kubang ipeusukoe lé meuruwa. Keumudian ureuëng inong lôn inoe siat mantong sa, na reuncana tamah teungku meusaboh keureuteh ôk teuh. Keumudian aneuëk ulôn tuan inoe siat alhamdulillah na peuet, saboh di Meulaboh, dua di Tepi Raya. Nyang keulhée uroe nyoe siat yaitu mantong tika, nyang laén teungoh lôn useuha. Keumudian ureuëng syiek ulôn tuan, itulah sekilas daripada perkenalan ulôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Jampang meureumpok deungon umi-umi. Mungken ulôn tuan hana habéh lôn turi umi malam nyoe, kareuna meunyoe tapeusapat aneuëk mata na lhée boh umpang cop mi. Jeulaih lôn hana lôn turi droeneuh. Supaya lôn turi droeneuh meunoe mantong mi, neuketik rek pasi nama, pasi tanggal lahir, kirim keu 0852773077, tertanda, yaitu Ayu Ting Ting. Keumudian mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan, lôn keuneuk peugah haba ngon droeneuh malam nyoe ngon bahasa Aceh mantong kon jeuet. Jeuet droeneuh ureuëng Aceh, lôn ureuëng Aceh, taneuk peugah haba sabe keudri-dri di malam nyoe. Mi. Karena bahasa Aceh bahasa terkaya di dunia. Lôn pernah lôn baca bak saboh majalah, meutuléh bak majalah nyan, barang siapa yang sudah berbicara dengan bahasa Aceh, berarti sudah berbicara dengan bahasa dunia. Kalau anda tidak percaya, coba lihat contoh di bawah ini. Geupeugét contoh, ci coba tri. Ci bahasa Inggris, coba bahasa Indonesia, tri juga bahasa Inggris. Meusikrek hana rôh bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Nyan tanda bahasa Aceh bahasa terkaya. Ahli meutuléh contoh nyang keudua, camca. Camca kon bahasa Aceh, bahasa Cina. Kon hi neu camca. Tapi trok bak aneuk miet SD itu'oh nyok nyak cok camca siat, itu'oh cok camca. Rupanya camca, beusoe nyang na put-put rot yup, alat untuk buboh kuah lam pingan. Oh, nyan rôh camca. Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Ahli meutuléh contoh yup nyan lom sendok. Sendok kon bahasa Aceh mi, bahasa Korea bék salah ulôn tuan. Tapi itu'oh trok bak aneuk miet SD itu'oh nyak cok sendok, itu'oh cok sendok. Padahai sendok kon bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Ahli nyan di awak Cina ikheun bak ureuëng Aceh, juga cukup muphom ureuëng Aceh. Peue ikheun lé awak Cina, "Oh ureuëng Aceh, kalu suseng." Di ureuëng Aceh rupanya geukheun kaleng susu. Kalu suseng, kaleng susu. Cukup carông ureuëng Aceh. Keumudian di awak India pun ikheun bak ureuëng Aceh, "Oh ureuëng Aceh, mati kawahe, mati kawang." Ureuëng Aceh geujak ju bak rayeuk bong nyang ka lheueh keubah beureupot. Rupanya mati kawa, mata kawi. Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Makanya ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, bahasa Aceh bahasa terkaya di dunia. Uroe nyoe aneuk-aneuk geutanyoe mi, na leupah u Banda Aceh meudua uroe, trok woe u Panté Teungoh ka tan jeuet lé bahasa Aceh. Dan gura bahasa Indonesia pih tan. Ataupun bahasa Indonesia pih kon watée meututoe. Ban geutreun moto mi meugeulanteuh ngon aneuk batée, "Astagfirullahalazim," baru meukheun. Teuntang ban teuma Islam mantong. Keumudian i cangguek, i grok u blah déh, i cangguek, i becek, i ujeuen. Paih tapriek babah trok u punyueng. Lhée uroe Banda Aceh ka tan jeuet lé bahasa Aceh. Ngon nek meututoe bahasa Inggris teuwoe. Ban trok woe treun moto, "Hei nek, nek, what is your name, nek?" Tanyong bak nek, "Soe nan droen, nek?" Peue geuteupeue nek teungoh geubi meupitek peulati bak keureupôh. Geukheun lé nek, "Oh, teucoe lôn ka trok iwoe," ikheun lé teucoe, "What is your name?" Geukira lé nek teucoe ka lakée nen keulai. Aneuk, mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Maka ulôn tuan malam nyoe mi dan ayah, lôn peugah bahasa Aceh ngon droeneuh supaya leubeh muphom. Rak lôn peugah bahasa Indonesia, takot kutu'oh peugah han tu'oh deungoe, ataupun kutu'oh neutu'oh deungoe tan kutu'oh peugah. Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Malam nyoe malam taperingati hari kelahiran Rasulullah, nabi pilihan Allah. Jumlah nabi di dalam donya sikati 2,124.000 droe nabi. Pilihan Allah, Allah neupiléh, neupiléh, neupiléh. Ahalian watée neupiléh, neupiléh lé Allah, nyang geuangkat meunjadi rasul 315 droe. Lam saboh peundapat treuk 313 droe. Lam 313 nyan na baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupiléh, neupiléh, neupiléh lom. Kemudian nyang geuangkat meunjadi nabi dan rasul hanya adalah 25 nyang wajéb kita kenal dan wajéb kita peuteupeue bak aneuëk teuh keumbali. Simi simak. Peurtama phon Nabi Adam, Idris taulan nyang keudua, lhée Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub sabar balang, 9 Saleh, 10 Yusuf, Ismail ma'ruf, 11 Kanang, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib beugét tasimak, Ilyas 19 ka, geunab 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Ilyas Nabi, 23, 24 Isa Narullah, Muhammad nyang sang 25. Padum droe nabi nyang wajéb hafai dan wajéb kita kenal? 25 droe nang peurunoe keumbali bak aneuëk teuh uroe nyoe. Maka jak jok aneuëk bak peundidikan, jak jok aneuëk bak beuet, supaya uroe nyoe nyak itudum nabi dan rasul nyang wajéb geutanyoe hafal. Nabi nyang akhir yaitu Nabi Muhammad. Soe nan aneuëk nabi geutanyoe? Nabi Muhammad carông aneuëk droeneuh. Nyak, na tom baca doa éh neuh. Lôn tri bak aneuëk droen malam nyoe, nyak ci baca sigoe doa éh. Bismikallahumma ahya wa amut, carông aneuëk droeneuh. Nyak, mak na geubaca watée geuéh doa nyan? Na, alhamdulillah, ayah. Pat tacok ayah. Poh 12 malam mantong paput-paput bak keudè gob, bék jak peungeuet kée keunoe. Aneuëk mi, pakon aneuëk droen carông? Karena na dalam pendidikan. Maka uroe nyoe jak jok aneuëk lam pendidikan. Karena pakon mi dan ayah bék ipeugah singoh na nabi nyang ke-26. Hana lé mi, nabi nyang terakhir khatamul anbiya sayyidil mursalin, la nabiyya ba'dah, óh lheueh Nabi Muhammad hana lé na, hana lé nabi. Walaupun na ureuëng peugah uroe nyoe nyang bahwa na nabi nyang ke-26 mungkin lahé bak ma jih, bak ma tanyoe talé lahé mi. Karena pakon mi dan ayah, Nabi Muhammad adalah khatamul anbiya, penutup daripada nabi-nabi. Walaupun uroe nyoe i Jawa mi na nyang peugah, Mirza Ghulam Ahmad iakui droe nabi, Ahmad Sadek ipeugah droe nabi, ramé nyang peugah-peugah droe nabi uroe nyoe. Lia Aiden ipeugah droe malaikat. Nyang Lia Iek-dong nyang ipeugah droe malaikat. Nyan aliran Lia Aiden hana jipakée pakaian lam seumayang. Ipeugah pakaian nyoe dunia. Ad-dunya ujifatun, dunia bangke, bangke meunajih, pinah pakaian lam seumayang. Nyan aliran Lia Aiden. Ahli ijakrong, ijakrong dunia cit. Ad-dunya ujifah, donya bangké-bangké meunajih, payah pinah ija krông lam seumayang. Tinggai bajée salang, bajée salang juga dunia. Ad-dunya ujifah cit, dunia bangké-bangké meunajih. Arti nama nyang manusia peugét mandum meunajih, ikira nyan dunia, pinah nyan. Tinggai lah. Nyan leubeh brat lom meunajih, sabe inai dua. Nyoe meunan nyan, nyan payah pinah. Seumayang lah lam teulanjang, ka jeuet nyoe seumayang lam bilék ataupun lam gama, hana soe kalon. Nyoe sempat berjamaah. Berjamaah. Meusé lôn dan imum, meusé urat beuneung hana. Ilikot lôn dong Pak Keuchik. Ilikot nyan lam kaur lah, ilikot nyan lam tokoh-tokoh masyarakat, ilikot nyan masyarakat biasa. Ilikot nyan aneuk-aneuk muda nyang ban trok, tabeng han jeuet pakék, kareuna tabeng donya cit. Payah pinah tabeng-tabeng, ilikot nyan ureueng inong. Ka jeuet meunyoe imum hana geurukuk, hana masalah. Watée imum geurukuk, Allahu Akbar. Geukheun lé Pak Keuchik, "Uma ata Teungku Imum." Seuôt likot nyan, "Adu ata Pak Keuchik." Seuôt likot nyan lom, "Adu ata kaur." Ilikot nyan lôn seuôt lom. Pokoknya aneuk-aneuk muda nyang teulat trok hana itamong lé u meulasah. Dong-dong inan bak pintoe meulasah, ngieng-ngieng u dalam mantong. Nyan meunyoe Lia Aiden uroe nyoe aliran jih trok keunoe u Aceh, mungken ramé ureueng ikot. Tapi uroe nyoe Lia Aiden ka idrop lé polisi Indonesia. Terima kasih kepada polisi Indonesia. Ureueng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Maka nabi nyang akhir zaman adalah Nabi Muhammad, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Nyang taperingati malam nyoe adalah Nabi Muhammad, lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah. Mi. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal thon gajah, rab suboh beungoh Senin ataupun beungoh Lanyan. Malam nyan mi dan ayah, Allah neupeurintahkan keupada Maryam dan Asiah. Roh ureueng nyan mandua geuyue treun keunoe u donya. Geujak geusuek bak pruet Aminah. Geujak bi kabar geumbira keupada Aminah. Geujak kheun, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah Aminah nyang gata kandong, wahai Aminah, Nabi nyang akhir zaman." Geujak bi kabar geumbira oleh ureueng nyan mandua geuh Maryam dan Asiah. Maka ureueng nyan meunjadi bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isinan jeuet tacok peulajaran lé geutanyoe biôk mi dan ayah. Keutika tanyoe tajak bak ureueng sakét, tabi kabar geumbira keupada ureueng sakét. Tabeudôh i rumoh tabeurangkat tajak ziarah ureueng sakét. Watée trok bak rumoh ureueng sakét tabi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh gét, kamoe jak ziarah ureueng sakét." "Pat teuma ureueng sakét?" "Jih pat kon dalam tika éh." Óh tajak ju keunan, watée trok keunan tabaca doa ziarah ureueng sakét, "As'alullahal karima rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Sunat lé geutanyoe tabaca doa ziarah ureueng sakét. "As'alullahal karima rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Alan sunat geuyue tanyong, "Kiban sakét neucupo?" Geujaweueb lé ureueng sakét, "Alah ya adoe meutuwah. Sakét lam pruet ka na sibuleuen." "Oh, sakét lam pruet." "Nya." Teuma uroe nyoe sakét geubri lé Allah, tapeugah lé geutanyoe nyan adalah sayang Allah keupada geutanyoe hamba. Tuboh watée keuneuk bi, yaitu keubaikan, tuboh watée keuneuk peuamphon desya geubri sakét lé Allah. Bék meurasa putôh asa droeneuh, neujieb ubat-ubat, kamoe meudoa droen beubagaih semboh, beujeuet neujak lam majlis taklim keumbali. Seunang ureuëng sakét nyan kareuna tabi kabar geumbira. Tapi uroe nyoe keu meunan kadang-kadang tanyoe tajak bak ureuëng sakét. Na meupeuet deuh tajak bak ureuëng sakét, tabeudôh i rumoh beurangkat. Amplop saboh-saboh. Watée trok bak rumoh ureuëng sakét, tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh," kheun lé ureuëng nyang hana sakét. "Gét. Kamoe meujak ziarah ureuëng sakét." "Pat teuma ureuëng sakét?" "Eh, kon ipat lam tika éh." Trok keunan watée taeu, "Oh, ya Allah," takheun, "Oh, ya Allah, geutahi manyét neuka goe. Treb neuka sakét." "Alah, adoe meutuwah, ka na 2 buleuen sakét." "Ka 2 buleuen? Nyoe kiban sakét neuh?" "Sakét lam pruet, ipeugah lé gob lambung sang-sang." "Oh, meunan sakét nyoe. Ipat ikumala kon cara lôn cit baroesa. Lheueh lôn jak keudeh, lôn jak ziarah, sakét lagée sakét droen cit, sakét lambung. Keumudian óh lheueh nyan lôn woe, trok lôn bak jalan ka na peuman. Peuman peue tanyong lé ureuëng sakét, "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Geukheun lé ureuëng sakét, "Teuma lôn kiban, droen lagée nyan cit teuma neuh." Teuma meunyoe lagée nyan tajak bak ureuëng sakét, ka meutamah puléh, meutamah brat sakét geuh bak geuingat-ingat lôn nyan cit teuma. Ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, ingat, Maryam dan Asiah watée geujak, yaitu bak Aminah, geujak geusuek bak pruet Aminah, geujak kheun, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah, Aminah nyang gata kandong, wahai Aminah, Nabi nyang akhir zaman." Bak malam 12 nyan midan ayah, beudôh Abdul Muthalib kareuna ka geudeungoe beurita dari nanggroe Yaman, nyang bahwa Ka'bah keuneuk panco lé teuntra Abrahah singoh uroe seureuta pasukan gajah. Neukheun bak Aminah, "Aminah, na lôn ayah. Uroe nyoe kheun Aminah, malam nyoe lôn keuneuk jak bak Ka'bah. Teuma kubeuet bak Ka'bah ya ayah. Lôn jak jaga Ka'bah. Ka'bah keuneuk panco lé teuntra Abrahah seureuta pasukan gajah singoh uroe Senin." "Oh gét," geukheun lé Aminah, "teuma lôn ngon soe lôn éh, bah taéh sidroe teuh ilée siat." "Oh gét, eunteuk lôn yue jak, yaitu keu ngon gata." Geubeudôh Abdul Muthalib ngon beurangkat mi, geujak bak Ka'bah. Nyang keu lagée nyoe geujak. Meuhan cit han teumeupiôh hék, han teupeugét lagée nyoe. Keumudian teungoh-teungoh peurjalanan midan ayah geutamong siat bak rumoh Abu Lahab. Watée trok bak rumoh Abu Lahab geutok-tok pintoe. "Lahab," geuhei lé Abdul Muthalib. "Lahab, Lahab." Lahab han jideungoe, teungoh Lahab eumpeuen lam rumoh. Geuhei lom, "Lahab, Lahab," le that geuhei lé Abdul Muthalib, barô deuh jideungoe lé Lahab soe luwa. "Lôn ayah gata, buka siat pintoe." Geubuka pintoe lé Abu Lahab. Geutamong lah Abdul Muthalib lam rumoh Abu Lahab. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Lahab, uroe nyoe lôn neuk peugah, malam nyoe lôn neuk peugah bak gata, Lahab. Lôn keuneuk jak bak Ka'bah. Neujak jaga Ka'bah kareuna trok beurita idéh dari nanggroe Yaman nyang bahwa Ka'bah keuneuk panco lé teuntra Abrahah singoh uroe. Aminah i rumoh sidroe, tayue jak éh siat lam miet gata sajan bunda Aminah." "Oh gét ayah," geukheun lé Abu Lahab. Keumudian beudôh Abdul Muthalib beurangkat keudéh bak Ka'bah. Geuhei lah lam miet Abu Lahab, yaitu Suwaibah nan lam miet Abu Lahab. "Suwaibah, Suwaibah." "Na lôn Abu." "Malam nyoe gata bék éh i rumoh, pat cit lôn éh Abu, lam keureupôh." "Kon, jak éh siat sajan bunda Aminah." "Keubuet teuma lôn jak éh sajan bunda Aminah. Aminah sidroe, hana ayah, ka leupah jak keudéh bak Ka'bah. Peue lé kadang-kadang Aminah meulahirkan eunteuk, bék hana ureuëng i sampéng." "Oh gét." Keumudian midan ayah beudôh lah Suwaibah cok bajée sulok dalam taih, beurangkat lah, yaitu u rumoh bunda Aminah. Watée trok bak rumoh bunda Aminah neutok-tok pintoe. Geuhei lah lé Suwaibah, "Bunda, bunda, bunda." Geuseuôt lé bunda Aminah, "Soe luwa?" Rupanya bunda Aminah watée geubuka pintoe meunyoe hana meusoe hana jadéh geubuka. Ka meusoe barô geubuka, geutanyong, "Soe luwa?" Keu lagée Aminah bak tanyong, meusoe ureuëng talom teuhah pintoe. Keumudian geutanyong, "Soe luwa?" "Lôn." "Soe lôn?" "Yaitu Suwaibah." "Suwaibah teuh?" Geutanyong, "Lam miet Abu Lahab." "Oh, lam miet Abu Lahab. Nyoe pakon malam-malam keunoe rumoh lôn, soe yue jak?" "Lôn yue jak lé Abu." "Abu teuh?" Geutanyong, "Abu Lahab." "Pakon gét that akai teuma Abu Lahab malam nyoe?" "Hom bunda, pokoknya lôn yue éh sajan droen, geupeugah ayah droen hana ka leupah jak bak Ka'bah." "Oh nyoe hai." Geubukalah pintoe oleh Aminah. Keumudian geutamong lah Suwaibah. Geukheun lé Aminah, "Nyoe meunan hai Suwaibah, taéh lé gata i niréng lôn." Geuéh lah, yaitu bunda Aminah deungon Suwaibah bak malam 12 Rabiul Awal midan ayah. Keumudian menjelang rab suboh midan ayah, Aminah geudeungoe aneuëk manyak mo dari jiôh, "To, to, to," laju ngon gét nyan. Teukeujot sigoe bunda Aminah, rupanya ka lheueh meulahirkan aneuëk geuh. Geupeugoe lah Suwaibah i niréng, "Suwaibah, beudôh Suwaibah." "Na peue bunda?" "Lôn ka lheueh meulahirkan." "Ka lheueh meulahirkan? Nyoe pakon han bunoe neupeugoe lôn bunda? Apalah arti lôn jak éh i niréng droen malam nyoe, seumeuntara lôn hana meuteumé bantu droeneuh?" Geukheun lé bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata nyang éh i niréng lôn, lôn nyang meulahirkan hana lôn thèe kutika lahé aneuëk lôn." Nyan neueu mi, bunda Aminah watée lahé aneuëk hana geuthèe. Kon lagée tanyoe lahé aneuëk teulheueb aleue-aleue bak jumlueng. Han sép aleue rumoh, aleue-aleue rumoh sakét teugli dak geuluwang. Tapi Bunda Aminah watée lahé aneuëk hana geuthée. Geukalon oleh Suwaibah, rupanya aneuëk Bunda Aminah watée lahé dalam keuadaan teucrueb, teugom teulungkup. Geujak laju Suwaibah geujak grak, han ék, geugrak lom, han ék, jaroe meulabang bak donya. Geugrak lom han ék, geukheun lé Bunda Aminah, "Suwaibah, tunggu Suwaibah, bah lôn balot ilée aneuëk lôn deungon ija sawak nyang na bak ulée lôn." Jameun hana jilbab mi, ija sawak geubalot-balot ija, geubalot-balot bak ulée nyak tutôp, yaitu aurat. Geuplah lah ija sawak nyang na bak ulée Aminah, keumudian neutôp lah, yaitu aneuëk geuh. Ka abéh geutôp mandum, geugrak keumbali oleh Suwaibah, barô ék. Rupanya lahé Nabi dalam keuadaan teucrueb, Allah tidak menampakkan aurat ikeue khalayak ramé. Aurat Nabi hantom pernah ureuëng kalon keucuali bunda droe geuh seundiri. Maka óh lheueh geutôp geugrak barô ék oleh Suwaibah. Artinya apa? Nabi dalam keuadaan lahé teucrueb, wajéb tôp aurat bagi geutanyoe umat uroe nyoe. Aurat droeneuh ureuëng inong di luwa seumayang seukalian tuboh droeneuh ureuëng inong. Lam seumayang keucuali nyang jeuet deuh muka dan tapak tangan, nyang laén geuyue tôp mandum. Aurat kamoe agam antara pusat dan lutôt, geuyue tôp beuleubeh di ateueh pusat, geuyue tôp beuleubeh iyup teuôt supaya nyak sempurna tôp nyang wajéb. Ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib, dalam kaedah geupeugah geuyue tôp beuleubeh, karena tôp nyan juga merupakan kewajiban supaya bék nampak aurat geutanyoe uroe nyoe. Maka ureuëng syiek ulôn tuan, untuk nyan tatuoh tôp aurat geutanyoe, yaitu tajak bak dayah, tajak bak majlis taklim uroe nyoe. Na majlis taklim awak bak droeneuh mi uroe nyoe? Na. Malam peue majlis taklim? Malam Jumat, kru seumangat, alhamdulillah, ramé ureuëng jak. Kru seumangat, alhamdulillah, ramé ka nyan. Kubuet keu bak majlis taklim supaya tatuntut ileumé, supaya nyak sah ibadat, nyak tatuoh ibadat, pakiban ibadat nyang sempurna, pakiban cara tôp aurat. Bék lagée aneuëk miet tanyoe tôp aurat uroe nyoe, aneuëk-aneuëk dara kamoe mideh-ideh. Tapi inoe alhamdulillah saban ngon ideh cit. Ipakek pakaian keutat, bajée aran, jungkat, iya maén uroe Lahat, ineuk agam sapat-sapat, lagée glueh mabök kulat, lam mangat tuam ngon balansat. Neukalon uroe nyoe kamoe di Keumala mi, preh-preh jamé watée uroe, preh-preh, apa kheun, tamu uroe-uroe minggu umi dan ayah. Aneuëk-aneuëk lé tateupané-pané dong taeu jabrok trok keudeh, hantu kojét dong. Ngon luweue, ya Allah, ngon bajée, subhanallah, até takalon. Ya agam meunan cit bajée luweue di ateueh teuôt. Ngon ôk ka icét. Ôk ikoh itarah rot yup nyoe icét ôk rot ateueh. Até taeu jiôh keubuet julamu angeuh tu lé sigam nyan. Aleuh até taeu urat pau bubé taloe miek nyoe sang-sang kon pha jih ipakek, pha yah irental lé jih. Ya inong lagée nyan cit pakek Honda ubé raya. Ngon Honda R15. Su mantong ureuëng tuha-tuha payah geumat dada mi. Trum, trum, su Honda. Ureuëng tuha-tuha payah geumat bak pageue meuham ninggai geuh. Nyoe uroe nyoe mita kalon soe aneuëk, aneuëk ureuëng Aceh mi. Hôi beurangkat, ho mi, u Keumala. Trok u Keumala kareuna mantong ureuëng nyang ituri lé jih, hana ataupun ureuëng geuturi jih, hana jadeh inan, wah, hôi beurangkat u Keumala dalam. Trok u Keumala dalam iboh minyeuk bak galon lôn mi. Lôn ikeue dayah na galon nyan, nyang walaupun maté-maté udeb galon nan. Trok keunan, woi, tamong Honda nyan. Ikheun bak lôn, "Teungku, na minyeuk?" "Insya Allah meunyoe ka Honda gata nyoe na lôn peugah." "Eunteuk ho kamoe jak?" Iseuôt nyang likot, nyang inong jak maleuet. Ngon ujong lidah ipeugah haba jak maleuet. Lôn peutanyong pat maleuet, i Tangse. Keupeue Tangse maleuet, i Keumala ka na cit maleuet. Oh, i Tangse na leumang, Teungku. Ikheun lé sagam, "Teungku, bék le that peue eunteuk. Minyeuk na." Teuingat lôn nyoe cit, takot le that peue kutanyong treuk, minyeuk-minyeuk han lagot. Na lôn peugah, lôn boh minyeuk 50 mi. Óh lheueh lôn boh minyeuk 50, keumudian ibeurangkat. Iduek ya agam rot keue, keumudian ipéng inong rot likot, ibeudeh beurangkat. Wow, lôn kalon treuk rupanya ka ijak bak maleuet. Imeuleuet ateueh Honda. Ateueh Honda imeuleuet, keu ngieng geuh. Teuma tajak rhom batée, bék rhom batée ateueh tanyoe mantong ka jeuet. Beudôh beurangkat, wow, ho u Tangse mi, bak ie rhot. Neuteupat mi ie rhot. Air terjun Tangse neuteupat. Oh, kok tan teupat, binggu kau likot kon dran jak. Teuma watée trok keudeh peuhaba di mi, ya inong rayu po agam, ya agam rayu po inong, hana lé ureuëng nyang diseugan lé jih, hana lé ureuëng nyang ituri lé jih. Ya agam kheun bak po inong, "Oh dek, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Basa Indonesia tu wiet-wiet. "Oh dek, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Treb that ka kumita kah pat kèe. Padahai jih ineuréng nyan. Ikheun lé po agam bak po inong, "Oh dek, kulihat ke langit, hanya langit yang terentang. Kulihat ke bumi, hanya bumi yang terlenang. Kulihat ke kiri, hanya utan tangse yang luas. Kulihat ke kanan, hanya kaulah, kaulah, kaulah." Treb bak kaulah, kaulah nyan. Poh 5 seupôt barô teujaweueb, "Oh dek, kaulah harimau bulusku." Ya inong lagèe nyoe meutat-tat. Ikira peue harimau bulus, padahai keu rimueng buloh. Ibi aqua, aqua ka habéh jieb, meuteu'oh ka ngon ujoe ibi jieb ié, meuteu'oh ka leupah u tangse. Padahai teuta-eu di panté teungoh nyoe tima-tima labah teuh jieb ié. Dibi pitek jieb keu jih ladôm. Ibi iu, iu habéh jieb. Nyoe hai teubiet ié. Rupanya panitia acara poh teungku lagèe nyoe. Ka paloe nyoe ho panitia kan, phok keulayi lé. Nyan patéh ni ci rup lé droen sigoe. Baka. Ni ci rup lé droen sigoe teungku neu li itrik. Meunan lah aneuk geutanyoe uroe nyoe mi dan ayah. Teuma poh padum ipuwoe. Poh 9 malam mantong daerah Keumala Dalam mi, poh padum trok keunoe u Panté Teungoh. Poh 11 malam. Kadang-kadang watèe trok keunoe hantom peureunah tatanyong bak aneuk dara-dara pane kawoe. Keumeudeh kan jeuet tapareksa bak aneuk nyoe hana. Seunang-seunang lah. Lanjut. Nyan ka paih. Dua goe hirup ka abéh ndreuk. Mi, poh 11 malam trok u rumoh hantom peureunah tatanyong bak aneuk dara pane kawoe. Bahkan seunang geutanyoe kareuna aneuk na soe ba-ba. Kareuna aneuk na soe paplueng-paplueng mi seunang, diyah pih meunan cit. Rameudeh ka geukheun bak aneuk pane kawoe. Lôn woe tangse, kubuk tangse, jak bak maleuet pane cara ma keu tangse keunoe beutoe kucom bèe lam ôk peubèe. Nyang bèe rukok maknun goe ngon soe kajak. Lôn ngon cék kujak, cék kah geudang garam mirah hai piep. Berarti ngon ureueng laén kah kajak. Beutoe keu keunoe. Rameudeh kan jeuet tapareksa meunan. Pakon meunyoe Honda mi, Honda ilakèe lé gob siat jak u kota. Nyan watèe ipuwoe Honda ndreuk tapareksa. Trok bak minyeuk tapareksa, mantong minyeuk. Oh, meunyoe minyeuk hana lé, berarti tan iboh minyeuk. Meunyoe minyeuk mantong, berarti meunan cit hana iboh minyeuk laén. Kan jeuet tapareksa. Trok bak tutôp ponten tapareksa. Pakon aneuk geutanyoe dari poh 8 icok poh 11 malam barô ipuwoe, pakon han peureunah tapareksa. Rab jih ka tapareksa cit. Ta-eu tutôp ponten mantong kadang ka ipo bak glé meulinteung. Nyoe mi dan ayah, pajan payah taklik, 6 buleuen keumudian barô payah takheun. Meupajan rhah susah, peuma ayah meupikiran, watèe sinyak darang, jika hawa ya matam-matam, haku jak lôn ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan ho lôn jak lôn ka maté lôn, beumaté neukeudeh. Si dara ka meunan-meunan. Nyan barô payah taklik ngon ié mata darah mita teubiet jak peudong dak dong lam peureudèe pisang. Oh ya Allah. Paki ya Allah, aneuk lôn ya Allah ka 7 buleuen ya Allah. Lôn ya Allah beureutoh keudeh ya Allah, lôn teuma beureutoh kiban beureutoh ka 7 buleuen. Nyan barô payah tamong ngon ié mata darah. Pakon tabiarkan aneuk uroe nyoe meuteu'oh jak bak ngon, rupanya ipuwoe ngon. Mi dan ayah, maka uroe nyoe lôn surukan untuk jak jok aneuk bak dayah. Jak jok aneuk bak peundidikan agama supaya nyan itu'oh tôb aurat. Nyan dayah mi toe-toe ngon geutanyoe nyan teumasok Balai Ijo di, peukheun di Tanjung Harapan. Tajak jok aneuk keunan, mudah-mudahan aneuk geutanyoe jeuet keupada aneuk nyang saleh. Wahé syedara, meubèk laloe lé jinoe tapike bacut keu untông. Tabeudôh jinoe tajak meununtut, bék takheun hanjeuet hana péng di lôn, kon meucéh tanangan péng. Tajak meununtut asai ka na heuet di dalam jantong, jantong asai ka na heuet. Di dalam até bak kayée lam glé tahu u gampông asai ka na heuet. Di dalam até bak kayée lam glé tahu u gampông. Bék laloe sabe gadôh lam awa, bék tapeugét droe lagée bak gadông. U langét han trok, u bumoe han toe, gadông hai adoe meugulong-gulong. U pesantren han trok, u rumoh sikula han toe, gadông hai adoe meuweuet-weuet di gampông. Gampông, jak jok aneuëk bak dayah mi. Jak jok aneuëk bak peundidikan, kareuna donya maken siuroe maken canggih. Donya maken siuroe maken super modern mi dan ayah. Deungon bukti uroe nyoe mi neucingieng keunoe. Jameun na ureuëng magon bu ngon kompor gas? Hana. Jameun geutagon bu deungon kayée mi geujak mita, kayée geujak mita tukok-tukok u ngon nyan geutagon bu. Tapi uroe nyoe hana lé tagon bu ngon kayée, kareuna jameun ka canggih, ka na kompor gas. Nyan watée jok tabong gas mi 3-3 kilo, bak keureupôh jak tanom lé ureuëng Aceh. Ikira ék beureutoh ngon treuk. Uroe nyoe ka leupah tanom mi geujak mita treuk 150 saboh, ka nyan? Nyan eu ureuëng Aceh. Ahlian mi dan ayah. Uroe nyoe bak tagon bu hana lé lam kanot, ka na Cosmos. Ka nyan Cosmos, nan merek Cosmos. Na merek Yong Ma lom. Mungken óh lheueh nyoe mi na lam lahé merek Yong Yah. Nyang ka na uroe nyoe Yong Ma, Yong Yah talom na. Mungken akan lahé cit kamoe han meutem, nyan hana Yong Yah. Nyan Yong Yah, Yong Ma uroe nyoe cok breueh seumpom lam Yong Ma, culok cok, meunyoe tuwoe tapeutip sampoe teungoh meungoh mantong breueh dalam. Nyan, tagon bu uroe nyoe ngon Yong Ma. Ahlian culok cok bak bintéh, udeb ngon listrik uroe nyoe. Lumpeue ngon listrik jameun canggih. Gosokan uroe nyoe gosokan listrik. Culok cok langsong ju jeuet gosok mi ka nyan. Jameun gosokan apui. Cok bruek teut lé keumudian culok lam gosokan. Gosokan beusoe mi. Keumudian meunyoe apui kureueng puja bacut, kureueng seuuem, cok dong bak bintéh likot. Bak rumoh likot, yaitu bak pintoe likot apit. Nyan tapit gosokan. Meujan glah gosokan lam rumoh tapu goe ipe. Uroe nyoe hana lé mi pakai gosokan listrik, udeb ngon listrik. Ahlian mi neu uroe nyoe serba listrik geutanyoe udeb. Meuke ureuëng tuha-tuha nyang ka han ék geubleuet lé culok cok lam punggong teuga keulahi. Udeb ngon listrik cit. Ahlian ngon péh-péh asam uroe nyoe. Meunyoe jameun kon batée mi geupleue lé mak teuh. Siuroe lhée goe geupleue batée, beungoh sigoe geupéh lado. Keumudian cok uroe lom geupéh lom bak batée. Ahlian meunyoe seuuem lagée bunoe mi, ruôh mak treb trop teujoh la asam. Sabab geupéh asam bak batée. Hana masalah sabab ruôh bak muka, meujan ruôh lam gitiek teujoh la asam. Teuma meunyoe ruôh lam gitiek teujoh la asam, teuh pajoh kuah ka hana payah lé boh kapu naga, ka na ata lam gitiek mak teuh. Nyan serba canggih, super modern uroe nyoe, bak boh-boh breueh, jameun lam tem lisan geuboh breueh. Uroe nyoe hana lé mi, ka na teumpat droe bak boh breueh. Tateugon sineuk saboh mok iteubiet, tateugon dua neuk dua boh mok, tateugon malhée neuk meusaboh mok dai treun. Nyang uroe nyoe canggih neu geubi lé Allah. Cara neu geutanyoe yaitu leubeh canggih. Ahlian mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan, kamoe i gampông uroe nyoe, top padé hana lé ba padé bak pabrik, pabrik ka ijak bak padé. Sikalon uroe nyoe pabrik ka ibu uban. Lagée moto ipeugét, ban beungoh ka trok du, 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 du. Nyang habéh gura mi ureuëng ba pabrik ngon pabrik hi saban. Meujan teungoh diazan Maghrib, lhok mantong lam ulée, mang ka saban hi ngon ureuëng ba pabrik. Trok keunan itanyong mi, na adée padé, alah hai nyak meutuwah hana kuteumé adée kujak u blang, jeuet lôn adée kheun lé awak pabrik. Bék nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet ikheun lé awak pabrik. Neu awak pabrik lawét nyoe item adée, item kuet lom. Nyang keunan canggih dan super modern. Ahlian bék nyak takot hana soe top. Hai moto-moto ka lôn ba nyan moto pabrik jeuet top. Geukira lé ureuëng po padé nyan moto kon pabrik. Jeuet lôn top ikheun lé awak pabrik. Lah hana geukheun lé ureuëng po padé, bék nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh seuôt lé awak pabrik. Nyan neueu keucanggihan donya uroe nyoe. Maka ukeue mi kamoe-kamoe teungku balée boh ban. Balée beuet boh ban. Watée seupôt udeb balée kamoe du, du, du. Ho ba balée, bak PS, bak internet, bak chip. Isinan ramé aneuk miet, peuék aneuk miet ateueh balée, keumudian sijeuem seumeubeuet, ah lheueh peutreun aneuk miet, peuudeb balée, puwoe balée bak sot, du, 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 puwoe balée lom bak sot. Lagée pabrik uroe nyoe. Meulasah boh ban. Teungku-teungku imum watée seupôt peuudeb meulasah, du, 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 du. Ho ba meulasah, bak keudée kupi. Inan ramé ureuëng agam peuék ureuëng cok meulasah, seumayang Maghrib, ah lheueh teungku imum hana tugaih laén, cok meulasah, puwoe meulasah bak sot, du, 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 du. Akan teujadi ukeue singoh mi dan ayah. Kan, pakon? Karena donya maken siuroe maken canggih, maken super modern. Maka uroe nyoe membutuhkan yaitu pendidikan aneuk, apalagi tentang tauhid. Tauhid mi teuntang peuesa Allah, teuntang peukeunal awwaluddin ma'rifatullah, awai agama beutaturi Allah, teuh pakiban taturi Allah na deungon 20 sifeut. Teuh 20 sifeut, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Cara untuk mengenal Allah beutateupeue sifeut-sifeut nyang na bak Allah. Bak Allah, tapeuapai dan tapeukeunal bak aneuk-aneuk teuh uroe nyoe. Sifeut 20 padum geubagi, sifeut 20 geubagi peuet, nafsi salbi, ma'ani ma'nawiyah, di nafsi wujud saboh, di salbi limong boh sifeut, di ma'ani tujoh boh sifeut, ma'nawiyah na tujoh boh sifeut, tujoh tamah tujoh, kemudian tamah limong tamah saboh, sehingga menjadi 20 kembali. Maka uroe nyoe beutateupeue ata nyan deungon tajak bak majlis taklim, watée trok bak majlis taklim jeuet tatanyong lom teungku, kiban seumayang nyang paih, pakiban seumayang nyang sempurna. Sabab uroe nyoe mi dan ayah ureuëng seumayang kadang ata geuikut-ikutan, kon ata geubeuet, kon ata geumeugurée. Neueu ureuëng inong seumayang lé mampông geucok. Geuculok ju aroe keunoe, geuculok lagée geusok-sok meunan, geungieng u ateueh, sayue ngieng u ateueh. Padahai geuyue ngieng yaitu bak teumpat sujud, alian Allahu Akbar. Nyan nyang paih, nyang sempurna. Tapi uroe nyoe takalon nyan meugeucok. Allah, nyang geupalét plup geupeuduek inoe, geusipak-sipak treuk ija lian. Hana peue ngieng keunoe, utoe akai nyoe. Nyan kheueh makanya, yaitu jak bak majlis le that ureuëng inong nyang bateue seumayang kutika duek tahiyat akhé. Bak duek tahiyat akhé, lukôm ka meugiduek ngon punggong, ulée ka meutihang keudeh u ateueh, cok lukôm tarek u likot, ka lheueh deuh tapak. Na peureunah ta-i'adah seumayang nyan keumbali? Na peureunah takada ka seumayang nyan uroe nyoe? Nyoe kheueh nyang peureulée iéleumé mi dan ayah. Kamoe agam meunan cit, tajak bak majlis taklim supaya nyan tateuoh ibadat, kiban ibadat nyang sah. Neueu ureuëng agam ibadat uroe nyoe, watée taeu lam masjid uroe Jumat, kan-kan lam masjid payah peuteubiet ureuëng lé untuk peurunoe keulai. Na ureuëng agam watée takbir, "Allahu Akbar," geuteugom ureuëng rot keue. Geukira seumeujid lé ata geuyan saboh sidroe. Nyang ladôm lagée hana adeh, "Allahu Akbar." Nyan pih hana ék meudak ilieh pih. Nyang ladôm, "Allahu Akbar." Keudeh geumat, geukira ék rhot ata kana. Nyang ban ureuëng seumayang, macam takalon, alian ladôm watée geubeudôh bak rukuk, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan geukoh-koh lipéh lam seumayang. Geukira lé linggong panyang keumalai geuh nyan. Meupaleng dada keu lé u arah kiblat, bateue seumayang mi. Keu masalah tangieng-meungieng, meukruh huköm. Nyoe le that bateue seumayang ureuëng agam bak duek tahiyat akhé mi. Karena ureuëng agam ureuëng meurukok, tutong rukok, ya tutong ija ngon apui rukok. Sehingga watée duek tahiyat deuh asoe, lam deuh asoe nyan geutôb aju. Meuteu'oh sah seumayang, meuteu'oh hana soe ngieng nyang ruhueng nyan. Padahai soe awai deuh ngon tatôb. Awai deuh meunyoe meunan seumayang tanyoe ka bateue. Nyoe kheueh nyang peureulée keu ileumé dan ayah untuk tatu'oh geutanyoe ibadat dan supaya sempurna ibadat. Rhot that ureuëng kareuna kon deungon ileumé geujak ibadat. Ladôm ureuëng meunoe mi. Geukheun lé ureuëng inong, "Droen kon hantom deuh-deuh u meulasah, sampoe gurée geutanyong bak lôn, pakon droen hana deuh-deuh u meulasah?" Geuseuôt ureuëng agam, "Hana kutu'oh hai, hana kutu'oh peubuet." "Kiban hana tu'oh peubuet? Kon neueu ju ureuëng nyan peubuet kiban, neueu Teungku Imum kiban peubuet. Ah, geuh nyan neupeubuet droeneuh." "Nyoe hat treb ka neumeukawen ngon lôn hantom deuh-deuh u meulasah. Kupiah na gohlom seuôn." "Ha, kupiah nyan pakat khauri keu nyan." "Oh, nyan pakat bak khanuri droen seuôn piah." "Ma hana tu'oh peubuet, neujak aju kiban hana tu'oh, neueu kalon gob trok keudeh." Rupanya geucok kupiah mi geujok ija krong, ija krong pih hantom geupakek dari beureukan. Iyup mari keudeh bak aleue mari geucok ija krong, keumudian geujok keu lakoe. Rupanya ija krong ka ikab lé titée mi, ka ruhueng ija krong rot likot. Geupinggang ju geubeudôh geujak u meulasah. Teutrok u meulasah mi, geu-eu treuk Teungku Imum rupanya ideh bak kulah ié, ngon kulah ié glue bacut prok meuteureuek Teungku Imum. Teuingat gobnyan sang agian cara seumayang, geujak yue gobnyan prok meuteureuek droe geuh. Keumudian óh lheueh geutueng seumayang Teungku Imum, geutueng seumayang gobnyan, alian geujak ju ka ikamat inong meulasah. Geudong ju likot imum, keupeue geudong likot imum nyang geutu'oh peubuet. Lalu ija bukah rot likot. Alian trok jamaah laén, meuatô lom jamaah likot. Ikalon treuk ija gobnyan beukah. Gobnyan kalon seumayang, tai tu'oh peugah sabab kalon seumayang, icukéh treuk gobnyan. Ban icukéh gobnyan, "Oh, lagée nyoe roh cara seumayang," kheun gobnyan. Geucukéh treuk gobnyan Teungku Imum. Sabab gobnyan geudong likot imum. Teungku Imum hantom geupeureumeun geukira gobnyan teupéh ngon kupiah. Biasa ureuëng ilikot nyan teupéh kupiah, yaitu ija ureuëng rot keue. Ah lheueh nyan, watée trok bak rukuk, icukéh lom lé gob ilikot, ipeugah ija gobnyan ruhueng. Gobnyan pih geukira lé peue icukéh. Geukira agian lam seumayang, beudôh gobnyan cukéh lom Teungku Imum sigoe treuk. Teungku Imum ka meupikiran geuh, nyoe ka dua goe icukéh. Alian cukéh pih bak tan gob cukéh. Keumudian watée keuneuk sujud, icukéh lom lé gob ilikot, beudôh gobnyan cukéh lom sigoe treuk. Di Teungku Imum peue haba teuma ka lhée goe, nyoe ka laén sang. Geupeulheueh ju aki keudeh u likot. Prap keunong bak talak gobnyan. Beudôh gobnyan geupeulheueh aki gobnyan u likot, prap keunong bak talak gob. I gob han item mi, ibeudôh i gob itakat treuk gobnyan bak ulée ngon boh soe. Beudôh gobnyan takat ju Teungku Imum. Ubé-bé bah iték keumong, meulhô lam lasah nong kubok-kubok. Keumudian gobnyan geuwoe trok udeh u rumoh geuh ka ubé-bé bah iték keumong. Geumoe han lé kujak, nyoe phon nyoe keuneuk. Rupanya teutrok lam seumayang sim soh-soh gobnyan. Pane sim soh-soh. Ikeu-eu treuk lé inong, "Oh, ya Allah, pakon man droen lagée nyoe gob tan lagée nyoe." Rupanya isoh lôn, pakon isoh lôn, rupanya gobnyan geusoh gob. Nyan, karena hana, "Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai ileumé pih tan, amalan jih nyan akan neutulak oleh Tuhan. Han geuteurimong. Karena pakon hana ileumé. Kon meucéh bak seumayang, bak azan pun mi, beuna ileumé cara azan. Kon tajak peugét-peugét su mantong bak azan, harôh meukeunong makhraj dan tajwid. Ladôm ureuëng watée geuazan mi geupeupah-peupah lagu azan. Hayya 'alas shalah. Pane eu-eu lam azan. Nyan, tapi alhamdulillah mi dan ayah. Di Panté Teungoh nyoe, kru seumangat mi, nyang azan pemuda-pemuda. Lôn kalon meunoe su azan maghrib, lôn seumbahyang di Al-Falah Sigli mi, lôn kalon su azan aneuëk muda mi. Ayo inca meunan cit. Mantong aneuëk muda nyang azan mi kru seumangat, tapi pat-pat laén hana lé ureuëng nyang muda-muda azan. Ureuëng tuha-tuha azan. Umu na 60, umu 80, 90 ureuëng azan. Watée geumat mic ka meugeudek-geudek. Tapreh-preh meuninggai bak azan. Watée geuazan ureuëng ka ijak u meulasah, takana jak woe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng ka u meulasah geujak. Nyan na keubeue geujak eu peue keubeue ka rhot lamon. Nyang ka leupah peupanyang gata teupat bak phon, hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu akbar bak ujong. Ikheun lé ureuëng gampông, "Ya Allah, lheueh keuneuk ba meulasah, lheueh keuneuk tulak lam krueng nyan." Hayya 'alas shalah, Allahu akbar bak ujong. Tapi meunyoe aneuëk muda nyang azan kru seumangat mi dan ayah lagée ayoe Inca. Ban geumat mi peumuda nyang azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ureuëng gampông mi dan ayah geucok musala geucab geupeuduek ateueh bahu, soe lé azan seupôt nyoe cukôp lagak. Allahu akbar, Allahu akbar. Kru seumangat, beudôh ureuëng gampông jak jeungeuk rot jeundela keu, subhanallah, aneuëk kèe goe azan, ho, pi beudôh bulée ayah. Keucuali bak nyang tan bulée ayah na dipeue beudôh. Pakon seunang aneuëk muda nyang azan aneuëk gobnyan sendiri? Meunyoe peureté 80, 90 meulasah gobnyan nyang azan. Ureuëng ka ijak wa keunoe meulasah ata kana jak wa. Teuma meunyoe ureuëng pih hana teuga azan, ureuëng kabeh jak, oh, na aneuëk miet nyang geulet lima teutoho jak meupeuet droe likot. Keu lheueh aneuëk miet Abu Syik, tanyoe hana pasen seupôt nyoe. Nyoe meuseulaweuet jeuem dua krek. Abu Syik nyan pih jangankan talo siri han geutem. Geubeudôh ju geumat bak rang jeundela keu meuseulaweuet ju, Nabi Muhammad. Seulaweuet ureuëng tuha. Ya e u, ya e u, geudeungoe lé ureuëng gampông, pajan geu e u Nabi Muhammad tanyoe. Nyang na idéh i Arab bak keuruma pajan ka geu e u, padahai keuneuk kheun gobnyan ya e u manyang geujak peutimang seumayang hamba. Teuma umu ka 90 leubeh meuulang-ulang ya e u, ya e u. Di ureuëng gampông, subhanallah, Nabi Muhammad tanyoe ka geu e u. Abéh pucôk nyan ikheun lé aneuëk miet, Abu Syik, saboh pucôk treuk. Sam keunong bak idong kamoe, ya aneuëk miet pih geutan ipeujra Abu Syik. Sehingga Abu Syik pih jangankan talo siri han geutem, takat ju seulaweuet saboh treuk. Nabi Muhammad aneuëk Rasulullah, Muhammad aneuëk Rasulullah, Muhammad aneuëk Rasulullah. Geudeungoe lé ureuëng gampông, "Ya Allah, Muhammad aneuëk Rasulullah, Rasulullah lé teupeu aneuëk." Manyan-nyan curak ureuëng di meulasah mi. Tapi alhamdulillah di Panté Teungoh ayoe Inca mi kru seumangat. Peunoh meulasah lôn kalon tabileueng tameh-tameh. Tabileueng tameh-tameh. Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan. Teuma meunyoe nyan reutak ureuëng azan. Keu lheueh aneuëk miet Abu Syik, hana pasen nyang seupôt nyoe. Dong droen ju keu imum. Beudôh Abu Syik nyan geudeh imum. Umu ka 90 leubeh. Allahu Akbar. Aneuëk miet ipreh keu likot tang baca-baca Fatihah. Ikheun lé ngon. Na cang woe singoh meungoh tanyoe. Teuh treuk jak lom. Ka eu tang ureuëng ka buet ka tajoe keunoe. Ka eu lé tang baca-baca Fatihah. Ha ka eu preh lé. Ka hék preh baru baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aneuëk miet ka ginang nafah keuneuk kheun amin. Dalam trok waladhdallin, amin. Aneuëk miet likot hai preh lé. Hal nyang ka tang baca ayat, kok treb baca ayat. Piléh, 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 piléh ayat. Rupanya ayat habéh piléh ata that teumeung. Ayat nyang saban-saban. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ka susah ayat nyan tahabéh-habéh. Di aneuëk miet likot, subhanallah, gian, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, han glah-glah inan. Di aneuëk miet na nyang mingkeng likot. Abu Syik! Ka Inca mantong tam tu minuhat. Lakum nyoe keudeh, lakum, lakum Abu Syik, lakum, lakum dinukum waladhdallin. Di Abu Syik nyan bikam karat. Di aneuëk miet likot kiban na seuôt nyoe, qul ya ayyuhal kafirun waladhdallin bak ujong. Nyan neu meunyoe taharab keu ureuëng tuha-tuha nyang meunasah, ho aneuëk-aneuëk muda Panté Teungoh, meulayelah, óh lheueh dakwah nyoe meulayelah dari seupôt singoh, peupunoh meulasah, keumudian lakée azan, keumudian lakée miek bak Teungku Imum, Teungku Imum, bi miek keu kamoe. Bah lôn azan. Geuazan lé aneuëk muda, kru seumangat, yaitu beuseumangatlah geutanyoe beuribadah, beuseumangatlah geutanyoe ureuëng Islam. Pakon peumuda-peumuda di meulasah nyoe teuta-eu peumuda, ya Allah, lagée nyang kheun bunoe. Lagée pantôn nyang mulia bunoe kheun keunan, gadôh bak cim. Ka aneuëk muda bak cim, tanyoe tuha bintang nyan tan tawéh-wéh. Lôn ureuëng dakwah mi. Keumudian na lam watée lôn woe mi poh 3, poh 4 keudeh trok jalan Tangse mi. Lôn kalon treuk nyang tuha-tuha ka geuyue ngieng api, ya. Hana gét deuh lé geuyue ngieng. Maken karab beungoh mi, lôn tanyong bak ngon, pakon hana geujak éh-éh ureuëng nyoe. Treuk siat treuk ibi seudeukah nyan. Rupanya seudeukah lé rab-rab saboh ibi. Seudeukah hai kheun, mantong hana muphom tanyoe ureuëng Islam ni. Padahai nyan kata-kata olok ikheun lé awaknyan nyan seudeukah, ramu bonus laén bacut, nyoe seudeukah hai kheun. Pakon geutanyoe hana meuyum, pakon geutanyoe hana mengerti, dub nyan ikheun mantong geutanyoe taglib inan mi. Na pernah mi karu ngon ureuëng rumoh. Bak saboh seupôt mi geujak bak lôn. Kareuna meunyoe keumala mi kan, bak lôn meunyoe meuseu aneuk miet seuuem nyang geujak jak rajah ié bak ulôn tuan. Teuma lôn alhamdulillah na jeuet teuh inan biôk. Le cit nyang geubi puléh nyang meutamah pidum. Kon meutamah puléh, meutamah sakét. Biasa lôn mi gata geujak bak ié nyang sipeugah aneuk miet seu-ie lôn kheun. Cong cut tumut biring bara kayam ulat brôh ya Rasulullah, neukeunana ya jin malikin jih ketika janabat abadat min kulli dzambin masir. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut wa qala lahum mutu mutu, bukom beurdom, bukom beurdom, bukom ya Allah, bukom ya Rasulullah, bukom ya Umar, ya Utsman, ya Ali, Abu Bakar, Allah nyang bukom, Allah nyang bukom. Allah nyang peuseuleusoe peunyakét daripada seuuem bara kayat iblis syaitan nyang meusarang bak hamba dan ya Allah, berikan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nyan lôn rajah ié. Rupanya bak seupôt saboh seupôt, beudôh muslimat mi, ié lam bangkée. Aneuk rot blaih noe. Lôn, ban lôn seumayang asa mi tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," lôn seuôt. "Piyoh?" "Gét, Teungku." Lôn jak bak Teungku lôn jak lakée ubat. "Soe sakét?" lôn tanyong. "Sinyak." "Kon." "Soe cit sakét?" "Droeneuh." "Kon cit." "Soe cit sakét?" "Ayah." Ka geumoe. Mah hana ba ayah-ayah keunoe meunyoe peureulée nyan. Alhamdulillah, seulaweuet keu Nabi Muhammad. Seulaweuet keu Tuhan. Nenek lôn kan, beuklam kan poh 8 geuteubiet. Malam singoh woe. Ho geujak lôn tanyong. Ipeugah lé gob ayah nenek lôn maén chip. Kan bék neutudoh ureuëng gaho, geupeugah ilôn pat geumaén chip. Ipeugah lé gob kan beureukan agieng geumat HP. Inoe kon lé agieng geumat HP, ka agieng. Ipeugah lé gob nyan linteung agieng na chip di dalam. Man pat neuteupeue droeneuh agieng geumat HP, ipeugah lé gob. Man, angkun rajah ié biôk. Kan aneuk hana peureumeun lé, aneuk jak intat lôn lé jak beuet, keumudian lôn jak intat sikula geuh hana sapeue pih geubeudôh geuwoe pat poh 5 beungoh geuwoe. Aliang geuéh hanjeuet peukaru-karu, meunyoe lôn jak peukaru jak pagoe nyan ka mirah mata ateueh lôn. Beurasa cit geutôh lôn Teungku lé aneuk teulah geuwoe. Lôn karab keumoe geupeugah lagée nyan. Neurajah ié bacut. Kupeugah lôn meunyoe nyan sakét lakoe droeneuh, kon ié tarajah, aneuk keureundong pageue bak rueng meumeutrap neupeuduek, keumudian teu'ue neubri ié neutreuk. Nyoe aneuk. Lôn sangat-sangat terima kasih kepada peurumoh-peurumoh. Geutem jak rajah ié neu deumi lakoe bék lé geuwoe poh-poh 5, keumudian geubeudôh poh-poh 12 malam, bak 12 uroe. Poh 12 uroe geubeudôh hanjeuet peugoe-peugoe nyan, sabeuet éh, rimueng éh. Meunyoe geupeugoe, abéh igoe saboh ré geuh neutreuk. Kupeugah ilôn meunyoe hanjeuet neupeugoe meunoe, neucok reunong sikrek neupeugoe meunoe, beudôh, beudôh, beudôh. Sabeuet gaya mingkeng kareuna pakon hana teungeut, éh bak preh-preh seudeukah, ata si apék jok. Nyoe ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Uroe nyoe mi ngon gara-gara chip lagée nyang mulia kheun bunoe. Cre bre, yaitu lam rumoh tangga. Maka uroe nyoe, Chip nyan adalah merupakan judi online. Hareuem peugunakan watée, yaitu bak nyang hana bermanfaat, apalagi nyan merupakan judi, maka ureuëng syiek ulôn tuan, péng nyang bak chip nyan merupakan hareuem, teutapajoh jeuet keu darah, darah hareuem, jeuet keu gapah, gapah hareuem. Maka gob uroe nyoe tidak ada cara lain untuk memporak-porandakan ureuëng Islam dengan bermacam, yaitu media ataupun bermacam-macam piasan untuk dikirim kepada geutanyoe ureuëng Islam. Ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Ka kheueh óh lheueh nyan mi dan ayah, óh lheueh lahé Nabi geutanyoe geukheun oleh Aminah bak Suwaibah, "Suwaibah, na lôn bunda, jak peugah siat bak abu lôn ka lheueh melahirkan." Geukheun oleh Suwaibah, "Bak abu teuh?" "Hai, bak abu tapeugah siat." Maksud Aminah bak Abdul Muttalib nyang na bak Ka'bah. Rupanya di Suwaibah neujak peugah bak abu droe, yaitu Abu Lahab. Beudôh Suwaibah poh 6 beungoh nyan mi beurangkat. Rupanya awai meurumpok, yaitu rumoh Abu Lahab. Geupeugoe Abu Lahab. Tok-tok pintoe, "Abu, Abu, beudôh Abu. Abu, beudôh." Abu Lahab hantom peureunah geubeudôh poh 6 beungoh. Nyang biasa geuh nyan poh 11 uroe geubeudôh. Makajih abu-abu aneuk miet tanyoe nyang hana-hana seumayang suboh geubeudôh poh 11, nyan bék lé neupeugoe, neukira aju beujéh Abu Lahab awai nyan. Keumudian geupeugoe lom mi dan ayah, hana cit teukeujot, geucok batée sineuk kham bak pintoe rumoh Abu Lahab. Baru teukeujot Abu Lahab, geuteubiet u luwa, geutanyong pat tutô rumoh, pat tutô rumoh. "Kon tutô rumoh Abu, peue cit?" "Aneuk keumuen droen ka lahé bak Aminah." "Ka lahé?" "Nyoe, inong peue agam?" Nyan laju peurtanyaan. Sabab watée nyan hanjeuet lahé ya inong, beumeusti ya agam. Geukheun lé Suwaibah, "Agam Abu, agam, nyoe, meusaboh, meusaboh agam." Lah hana kheun na hi lôn, hana. Hana hi Abu Lahab. Seunang rupanya Abu Lahab kareuna lahé aneuk keumuen agam meusaboh. Geupeugoe teuk ureuëng sampéng. "Beudôh, beudôh, beudôh, beudôh." Ureuëng ban teukeujot geudeungoe su Abu Lahab, hantom peureunah geudeungoe beurakon. Prah pruh u luwa, na nyang tani jakrong, lé kiban hi, hom. Geutanyong, "Peue na Abu?" "Aneuk keumuen lôn ka lahé. Agam meusaboh." "Pat neuteupeue Abu?" "Nyoe pat lamiet lôn Suwaibah. Beuklam éh sajan Aminah. Rupanya iteupeue ka lahé, yaitu aneuk keumuen lôn lahé agam meusaboh. Maka lôn seunang that até uroe nyoe kareuna agam meusaboh aneuk keumuen lôn. Lôn peumeurdeka uroe nyoe ikeue gata, gata meunjadi saksi." Maka Abu Lahab geupeumeurdeka, yaitu lamiet, yaitu Suwaibah, deungon seunang até lahé Muhammad. Nyan neu sipat pat gét Abu Lahab nyan. Watée lahé Nabi neu seunang até geupeumeurdeka lamiet. Padum yum lamiet, bahasa tanyoe uroe nyoe 20 juta mi. Geumeureugoe 20 juta geupeumeurdeka lamiet. Apalagi geutanyoe mi dan ayah uroe nyoe mi kan? Maka lam seujarah geupeugah, Abu Lahab bak 12 Rabiul Awal neupeuprek adeueb kubu lé Allah. Pakon? Seunang até lahé Muhammad. Apalagi geutanyoe mi dari baroe mi ka sibok-sibok jak u pasai jak ceuet ôn, keumudian lôn teupeue ôn kareuna watée lôn pajoh khanduri meunoe bak saboh rumoh hamba Allah, keumudian deungon ôn neupatéh neubungkôh. Nah, keumudian neukulah, nyan kheueh kheun bumolot mi dan ayah. Maka beujeuet keu pahala, beutrok pahala keupada roh arwah daripada ureuëng po rumoh nyang ka almarhum dan almarhumah. Nyan mi dan ayah, jangankan geutanyoe azeb kubu, azeb-azeb akhirat singoh geupeupré lé Allah. Amin. Teuma tanyoe meunoe uroe nyoe mi. Abu Lahab 20 juta mi. Geumeureugoe lahé Nabi Muhammad. Tanyoe na habéh péng 20 juta uroe nyoe. Ka meuninggai neuh. Neungieng lom keunoe, na habéh péng 20 juta. Pat tacok, keu nyoe. Ah, peue teuma bu maleuet embek putôh. Khauri ju meulhèe boh sapo. Jak u keudè jak mita manok-manok bangai. Neuturi manok bangai. Ah, manok putéh nyan keu nyoe. Tatanyong nyan padum saboh, kon meuboh teungku meukilo. Padum sikilo? Ai nyan sikilo 45, 45. Nyoe lôn nyan jeuet icok lé ureueng meukat. Ciep su. Aneuk miet laén ngieng keuh, manok laén. Icok geusie niring jih. Hai peue laén. Hai grob, padahai papeuen siôn sagai, mangkam bangai neu. Aneuk tasie laén jih, mau hana pih lé, hai eu lé teungeut, pok lé teungeut. Aneuk pajoh lé peuet pok lé teungeut lom. Nyang kheun manok bangai. Ci nyoe manok gampông mi tadrop lheueh, man saboh gampông karu ka nyoe. Aneuk, jameun mi dan ayah ureueng syiek lôn tuan, meunyoe ureueng keuneuk maleuet, lhèe buleuen sigohlom maleuet ka geukeubah iték peulati, geukeubah manok. Pakon? Lahé Nabi neuk peringati, kareuna na Nabi, kareuna na gobnyan. Na, kareuna na gobnyan deungon sabab na Nabi mi dan ayah, maka geumabéh bak bak Maulud, insya Allah di Pantai Teungoh lagée beunyan cit mi dan ayah. Nah makmu geubri lé Allah sebagaimana nyang ka lheueh neuucapkan oleh Bapak Geuchik bunoe. Ukeue beuleubeh meuseumangat, beuleubeh bergairah lom, beuleubeh persiapan, yaitu lagée uroe nibak ureuëng berbahagia nyoe. Ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Barô geubeudôh Suwaibah mi lheueh geupeugah bak Abu Lahab, geujak peugah bak Abdul Muttalib nyang na bak Ka'bah. Abdul Muttalib deungon neulingka-lingka Ka'bah mi dan ayah. Geupeugah lé Suwaibah, "Wahai Abdul Muttalib, teuco droeneuh ka lahé bak Aminah, ka lahé?" Nyoe seunang até Abdul Muttalib mi dan ayah. Karena nyang geupreh-preh yaitu teuco nyang na bak Aminah. Nyang geuidam-idam beureukan teuco nyang na bak Aminah geubeudôh geuwoe laju mi dan ayah lam suboh nyan. Rupanya watée trok keudeh mi, geukalon rumoh Aminah dari jiôh sang-sang kana lampu lam rumoh. Sang-sang kana listrik, padahai talom na listrik di nanggroe Makkah bak masa nyan. Tapi rumoh Aminah ka peungeuh mi dan ayah, umpama kana lampu lam rumoh. Geupeutoe laju Abdul Muttalib. Ho toe ngon rumoh Aminah, ho bée kasturi meuhayak kota Makkah. Keumudian watée trok keunan mi dan ayah geutok-tok pintoe. Geuhôi Aminah, "Aminah, Aminah, na lôn soe luwa, lôn ayah gata neuk ka trok woe, buka siat pintoe." Geubuka pintoe oleh Bunda Aminah. Neutamong lah Abdul Muttalib. Watée trok keudeh neutanyong, "Wahai Aminah, lôn deungoe informasi keudeh bak Ka'bah nyang bahwa teuco lôn ka lahé bak gata, beutôi?" "Beutôi, Ayah." "Pat teuma teuco lôn?" "Jipat Ayah ka lôn balot deungon ija tumpée sutra ijo." Ka lheueh geubalot lé Aminah mi dan ayah. Keumudian geukalon teuk oleh Abdul Muttalib teuco geuh cukup lagak. Boh idong mancong, ôk patah manyang, ureuëng putéh kunéng. Geucok neutingkue geukalon cukup lagak teuco geuh. Hana bandeng ubé nyang ka lahé keunoe u donya mi dan ayah. Sabab lagak neupeugét lé Allah 100, 50 geujok keupada Nabi Muhammad. Geucok 50 nyan geujok keu Nabi Muhammad. Teumangkai Nabi Muhammad 50 sidroe geuh. Akhirnya tinggai 50, 25 geujok keu Nabi Yusuf. Tinggai 25 treuk keu geutanyoe mandum. Geutanyoe Nabi ôk sapo lagak aneuk. Lagak droen kadang iduek bak mata, lagak ureuëng laén iduek bak idong, lagak lôn itam. Nama lagak hana mandum geutanyoe mi. Biôh-biôh dapat lagak. Keunan tanyoe kheun, uma cukup lagak manok nyan. Bak 25 bunoe tabagi-bagi. Teuta-eu uma geutan lagak aneuk leumo nyan, meunan cit lagak dari 25 bunoe geubagi-bagi mi biôh sapo. 25 keu Nabi Yusuf, kemudian 25 keu tanyoe biôh-biôh sapo. Maka lagak Nabi Muhammad hana bandeng mi dan ayah. Sehingga neupeugah lé ureuëng nyang peugah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fauqa nuri." Muhammad, engkau bagaikan matahari. Muhammad, engkau bagaikan bulan. Muhammad, engkau bagaikan cahaya atas cahaya. Dit na lagak Nabi geutanyoe mi dan ayah. Geupeugah aki Nabi lagée taloe meutarek, boh putéh lagée meu-upa, boh idong mancong lagée boh panjoe, dhoe geuh seudeurhana, kieng meuteubong lham, bahu keumang lagée kipah Cina. Nyan dub lagak Nabi geutanyoe. Sehingga na peurtanyaan, soe lagak Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Jawabannya lagak Nabi Muhammad. Nabi Yusuf ibarat buleuen 14, buleuen purnama. Lagak Muhammad lagée ibarat buleuen 15 mi. Peunoh cahaya, ék dipeutrang donya. Kon lagée Muhammadun nyang dakwah malam nyoe, ibarat bulan 30. Lheueh seupôt kla lom. Seupôt lôn mi itam, lôn itam göt. Göt itam. Itam boh salak, i luwa itam, asoe dalam lagak. Jangankan talok, siri han kutem malam nyoe. Tapi lagak Muhammad hana bandeng mi geucok geutingkue lé, hana deungoe lé, ya. Kira ka meuninggai nyoe. Geucok neutingkue lé Abdul Muttalib mi dan ayah. Geukalon cucoe geuh cukup lagak. Sampéng keunoe, geu-eu sampéng keunoe, geupeusinget babah bak geulinyueng uneuen, geupeusinget babah bak geulinyueng wie. Nyan isarah jih, yaitu sunat azan bagi geutanyoe watée lahé aneuk. Na Abdul Muttalib watée geucok teucoe geuh, geupeusinget babah bak geulinyueng uneuen, geupeusinget babah bak geulinyueng wie. Nyan artinya peue? Sunat azan bagi geutanyoe, yaitu nyang lahé-lahé aneuk teuh, ataupun lahé teucoe. Ha, meusé malam meusé lahé mi dan ayah poh 3 malam ka hana mungken tajak peugoe teungku ka nyan, tajak peugoe gurée, taazan keudroe teuh aju. Kheun lé peurumoh, na azan ju lé droen siat, peue jak peugoe lom gurée, kadang-kadang cit gobnyan tiep barô geuéh. Makiban ku azan, lagée azan di meulasah, na azan laju. Boba keunoe keu nyan, nyan azan lagée azan meulasah. Takat ju azan lagée azan meulasah. Kheun bak aneuk, deungoe nyak beuh azan meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk meunoe. Azan meulasah saboh. Takat aneuk tiga tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seungab aneuk. Kheun lé yah. Cok sinyak. Cok lé mak. Eh, neuk utang umat lé ko. Oh, apa? Meuninggai aneuk. Eh, azan lagée azan meulasah. Yah tom. Aneuk mantong ban lahé geulinyueng, seuleupot geulinyueng mantong baru peurtama-tama meudan ayah. Mantong leumbot seuleupot geulinyueng, maka rab meudeh teuga azan keu bék lagée nyan. Maka jih ureuëng hantom peureunah geujak u meulasah. Azan jih hantom peureunah geujak bak beuet. Padahai sunat azan meudan ayah geuyue azan deungon suara nyang leumbah. Cok teungku mi neukheun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk mi teubang teubeb keumudian teuseunyom lé ipiep lé bibi. Ipeue kheun, nyan nyoe yah lôn. Meunyoe yah nyang azan lagée azan meulasah bunoe mi, meuninggai aneuk. Keumudian meudan ayah geukheun lé Aminah, "Ayah, na neuboh nan keu aneuk lôn?" "Hana lom, Aminah, neuboh ju nan aneuk lôn." Rupanya nan awai geuilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muttalib, geuyue boh nan aneuk geuh, yaitu Muhammad. Muhammad alam mangkul daripada isim maf'ul daripada maddah hammada wa zaka Muhammadun. Artinya, yang dipuji-pujikan orang. Muhammadun rupanya arti jih mi yang dipuji-pujikan orang. Sampai ngon malam nyoe mantong ipujoe-pujoe lé gob, Muhammadun. Tapi keu Muhammadun nyoe mi Muhammadun na, Muhammadun Nabi. Kemudian sunat lam kitab I'anatut Talibin mi geuyue boh nan aneuk geuawali deungon Muhammad. Mi, taneuk boh nan aneuk meuseu Hafid, neutamah BO Muhammad Hafid. Oh, neuboh nan aneuk Rafli, neuboh BO Muhammad Rafli, neuawali deungon nan Muhammad. Pakon? Geupeugah lam kitab nyan, singoh nyang paleng awai geuhôi singoh di uroe kiamat nyang namanya Muhammad. Ureuëng teuduek-duek singoh meusaf-saf lam blang padang mahsya mi. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée rhueb ék teuôt geuplé timah ateueh bumoe. Maka rak jeuet bak watée nyan ureuëng beubagah-bagah geuhôi lé Allah. Rupanya nyang paleng awai geuhôi yaitu namanya Muhammad. Ban hôi lé Allah, "Muhammad!" Geubeudôh Nabi Muhammad rot keu neubeurangkat mi. Nyang saban-saban nan ngon Muhammad beudôh siat ju kira ganyang-ganyang geuhôi, teumasok lôn-lôn Muhammad jak ju kareuna lôn Muhammad mi cit. Ha, maka jih dan duek-duek lé nan dandang geuhôi. Alèh barô geuhôi Abu Bakar, geuhôi sahabat Nabi. Beudôh ubena Abu Bakar lam donya beudôh ju mi beurangkat jak sajan Abu Bakar. Alèh Umar, beudôh ubena Umar mandum mi dan ayah teumasok Umar bengke beudôh mandum. Alèh barô geuhôi, ka abéh geuhôi sahabat peuet barô geuhôi peurumoh-peurumoh Nabi mi. Geuhôi Khadijah, beudôh Khadijah rot keu beudôh beurangkat mi. Ubena Khadijah, Khadijah yaitu panti teungoh beudôh mandum. Ibu jah, nek jah, trok bak cék jah beudôh mandum. Kareuna saban nan lagèe nan peurumoh na. Wafeuet Nabi. Tinggai isteri na sikureueng geupeumulia oleh Nabi ban sikureueng. Phon Aisyah, dua Habsah geurasinan, keu lhèe Saudah, peuet Safiah geukheun meunan. Limong Maimunah, nam Ramlah meunan geubileueng, keutujoh Hindun, lapan Zainabun, Juwairiyah keu sikureueng. Peurumoh-peurumoh Nabi. Geuhôi Aisyah, beudôh Aisyah mandum mi, nyang saban-saban ngon nan peurumoh Nabi. Geuhôi Zainabun, beudôh Zainabun mandum mi, teumasok Zainabun, Zainabun panti teungoh beudôh mandum. Ahlian barô geuhôi nan-nan aneuk Nabi. Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe, lhèe droe agam peuet nibak nyan aneuk binoe. Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe, lhèe droe agam peuet nibak nyan aneuk binoe. Nyang phôn Kasim, nyang keudua Abdullah, lhèe Ibrahim, aneuk Nabi bak Maryam. Nyang phôn Kasim, nyang keudua Abdullah, lhèe Ibrahim, aneuk Nabi bak Maryam. Peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum nyang keusudang. Nabi teugeuboh nan aneuk lagèe nan ayah geuh, Abdullah. Nyan geuingat jasa ayah geuboh nan aneuk geuh Abdullah. Nabi teugeuboh nan aneuk lagèe nan peurumoh geuh, Zainab, geuboh nan aneuk Zainab. Nabi watèe geuboh nan aneuk lagèe nan Abu Syik geuh, soe nan Abu Syik? Ibrahim, geuboh nan aneuk Ibrahim. Tanyoe na lagèe boh nan aneuk lagèe nan mak? Na mi? Ai, meuseu nan mak tanyoe putéh di. Watèe nan aneuk neuboh nan saboh, saboh neuboh nan sinyak putéh di. Oh, bèk Teungku putéh di. Mak lôn bi putéh di, tanyoe meubayang putéh di keu mak teuh, oh, lagèe Indomie mati kompor, keumudian rok jeuet keureukab aneuk ték. Han tatijép boh lagèe nan moh, lagèe nan mak teuh pakon meuteuoh kolot ortodok kampongan lah. Soe cit geuboh nan aneuk uroe nyoe, nyan mi. Tanyoe uroe nyoe boh nan aneuk lagèe nan artis ibu kota Jakarta. Soe geuboh nan aneuk? Endang Ratna Jupita Sari geuboh. Dua goe tamah bu habéh nan jih. Ladôm geuboh nan aneuk, oh, Syahrini geuboh. Meuteuoh lagèe artis ibu kota Jakarta. Syahrini gob imi kan udép lam AC. Kacamata 50 juta yum. Syahrini geutanyoe tinggai di Panté Teungoh. Buet adé angkot masen. Kemudian kacamata, kaca pion Honda gob icok. Ék cocok ngon Syahrini. Teuta-eu ôk lagèe Indomie maté kompor. Pha lagèe pha peuratah. Han cocok. Soe cit nyang cocok taboh? Lagèe nan aneuk na Fatimah bagaih geuhôi singoh. Neutem boh nan aneuk nyang gèt-gèt mi. Neuboh nan lagèe nan aneuk Nabi Fatimah. Oh, nyang agam neuboh Abdullah ataupun Ibrahim ataupun lagèe nan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, singoh jih watèe rayeuk ingat droe, oh, han peubuet maksiet pakon, nan lagèe nan Nabi, yaitu Yusuf. Nyoe kon nyang agam geuboh nan ka lheueh laju, soe geuboh nan? Robin geuboh. Watèe tapeuriksa lagèe nan musén ceumeulhö jameun. Robin, patôt keu buta-buta lam gampông gadôh u-u gob. Ladôm geuboh nan aneuk Efradi geuboh. Efradi ubat baterai jameun keunan ubat gama nyang rimong grob dua boh meunyandreng lagèe nyoe. Patôt keu ubena keureupôh jak lhôh lé jih, cocok Efradi ubat sentée. Ai, neutem boh nan aneuk nyang gèt. Yai nang neuboh nan Laini Mastura, lembutan yang tersembunyi. Ahlian yai nang neuboh nan Hayatun Nafis, hidup jiwa, neuhôi mantong Dek Nafis. Oh rayeuk Kakak Nafis, rayeuk lom jeuet keu mamak, Mamak Nafis. Oh jeuet keu ibu, Ibu Nafis, jeuet keu nenek, Nenek Nafis. Aneuk keu gèt. Bèk neujak boh ju ureueng gaho, ladôm geuboh nan aneuk meuarab biôk, soe nan aneuk? Pak Raton geuboh. Sampai ka lheueh urus apa kheun nyan akte re nan di Pak Raton. Watèe ta-eu lam kamoh ka ék tikoh. Arti jih ék tikoh. Hai neuboh nan aneuk nyang gèt, nyang agam Muhammad Sultan. Muhammad nyan nyang terpuji, Sultan yaitu raja, neuboh Khalis biôk, Sultan Khalis yaitu raja yang bersih. Adapun Raisul Akmal, pemimpin yang sempurna, ataupun neuboh nan Muhammad Hafid Akram, Muhammad yang terpuji, Hafid itu penghafal Al-Quran, Akram itu penghafal Al-Quran yang mulia. Ingat, Abdul Muthalib watèe geuboh nan cuco geuh cukup hak layak, yaitu Muhammad. Kemudian mi dan ayah ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, óh lheueh geuboh nan lé Abdul Muthalib, neucok lé Abdul Muthalib neuba keudeh bak Ka'bah. Watèe trok bak Ka'bah mi dan ayah neupeutawaf Baitullah oleh Abdul Muthalib, sambilan geukheun, "Shalla alaikallahu ya asnani, Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani, masa ban lahé Nabi Muhammad neujak peutawaf Ka'bah mulia. Abdul Muttalib paleng ka Ka'bah sira neupeugah, "Shalla alaika." Tujoh goe neupeutawaf Baitullah midan ayah. Man tujoh goe neumeuseulaweuet, "Shalla alaikallahu ya Aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Mengisyarahkan kepada geutanyoe malam nyoe midan ayah. Watée lahé teuco teuh bak aneuëk teuh, ataupun lahé aneuëk bak droe teuh, tacok tapeuéh lam ayôn, takheun doa éh, "Bismikallahumma ahya wa amut." Peuéh aneuëk lam ayôn éh neuëk éh, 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 éh. Bi iéleumé keu aneuëk. Sabab Nabi neupeugah, "Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat." Kheun bak aneuëk, malaikat 10 wajéb taturi, phon Jibrail nyang peutreun sabda, dua Mikail nyang peutreun ujeuen, lhée Israfil yub sangkakala, peuet Izrail nyang tueng nyawöng, han peutanyong wahé nyata, Mungkar Nangkir seulam jurat, Rakib Atid dua surat seukata, 9 Malik, 10 Ridwan, kawai syeuruga, makan minum teungeut dum tan sidalam jaga. Sang meunyoe meunan tabi iéleumé keu aneuëk midan ayah, kon meuaneuëk teungeut, yah, yah, icét bak hidong u langét. Nyoe tanyoe ka meunan ban peuéh aneuëk lam ayôn kheun bak aneuëk, bubuk neuh bubuk, bubuk, bubuk. Ideungoe lé kaméng landok i luwa, ka na ngon di dalam saboh tu, bubuk, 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 bubuk. Tameuratoh teuk inan takheun bak aneuëk, lagu-lagu si Batak, lagak-lagak si batu, tanoh cu tincak-tincak, tanoh cak tincu-tincu, lôb-lôb manok, ilikot tinggai saboh, boh, boh, boh manok, preuet teukeujot aneuëk teutrok bak boh. Hanjan umu 10 thon ka ipeubloe boh jih. Hana boh droe, boh-boh goe ipeubloe lé jih. Boh manok, boh manok. Nyang ladôm ka meunan cok aneuëk peuéh lam ayôn kheun bak aneuëk, pundak pundi mak ayu. Ayo pundak pundi, degere dede belonjo arak wedi. Nung nang ning nung nung mas arsu kursin mriki mak yu ditinggal wedi. Ngon lagu Jawa aju aneuëk agi wah kira ka tsunami lom jih. Pakon meunan tabi iéleumé keu aneuëk, padahai kon gét meunoe éh neuëk éh, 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 éh. Meusé aneuëk droen teukeujot-keujot dalam ayunan, neuwoe u rumoh midan ayah neulôb Al-Qur'an, neutuléh bak keureutah neugantung lam ayôn. Peue teuma teuma teungku nyang kamoe gantung, neutuléh bak keureutah, "Bismillahirrahmanirrahim. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un." Neutuléh bak keureutah neugantung lam ayôn midan ayah. Aneuëk droen han teukeujot-keujot dan terhindar daripada penyakit step, sawan dan penyakit manyang. Lôn tuan peuet boh ka aneuëk mi, tak pernah keunong suntikan daripada, yaitu posyandu. Lôn beureukat lôn tuléh kalam Allah, lôn gantung lam ayôn, aneuëk lôn hana teukeujot-keujot, teukeujot sigoe watée jaga, meunyoe hana jaga, hana teukeujot. Hana jaga peue teukeujot peue ngieng keunoe. Bukan. Bi iéleumé keu aneuëk keu nyoe, takheun bak aneuëk, "Bismikallahumma ahya wa amut." Peue teuma iéleumé tabi, 13 rukon. Lam seumbahyang beutatuban deungon lôn peugah, le faedah wahé taulan, Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri kubu luwah, nyan faedah jih beurdiri. Faedah takbir kubu that trang manjeureulang, pakaian jroh nyan geumaksud jih Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh amparan, faedah i'tidal Tuhan sidroe bi minuman. Faedah sujud pantas jalan jak bak titi, di antara dua sujud payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, soal Mungkar dan wa Nangkir dalam jeurat. Faedah seulaweuet Tuhan neubalah pagée dudoe, neuraka tujoh abéh tutôb dum sinaroe. Faedah saleuem masôk syeuruga keusukaan, faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Plup mata ta aneuëk tanyoe teungeut, tabi iéleumé keupada jih. Singoh jitingat keu seumbahyang siuroe seumalam limong boh watée. Mi, uroe nyoe andai kata tatinggai seumbahyang suboh, Allah akan neubi siksa 60 thon dalam neuraka singoh. Uroe nyoe taseumbahyang, tatinggai seumbahyang insya, ataupun taseumbahyang, tatinggai taseumbahyang limong boh watée, tunggu azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena demikian, ureuëng si ulôn tuan nyang lôn muliakan, tatem seumbahyang suboh geubi pahala lé Allah, yaitu geupeuampon desya uroe dan desya malam. Rakaat pertama geupeuampon desya uroe, rakaat keudua geupeuampon desya malam. Taseumbahyang Maghrib ngon Isya tujoh rakaat, geutôb pintoe neuraka sa sampoe tujoh. Keumudian Luho deungon Asa lapan boh rakaat, neubuka lé Allah, yaitu pintoe syeuruga sa sampoe lapan boh. Na galak mi untuk tamong syeuruga? Na galak tamong syeuruga? Dalam syeuruga na mon hayati, dum bidadari manoe di dalam, watée di haya ôk sampoe gaki, watée di gasuk ie samsum pampum bagoe banggandrang. Nyan nikmat-nikmat lam syeuruga singoh keupada ureuëng nyang seumbahyang mi dan ayah, peunoh deungon, yaitu peumberian Allah nikmat nyang geuyue, yaitu meunikmat-nikmat deungon asoe syeuruga, deungon bahan dan buah-buahan lam syeuruga. Keu soe geujok? Keu ureuëng nyang takwa. Maka peuéh aneuëk lam ayôn, bi iéleumé keu aneuëk, tameuseulaweuet dalam ayônan jih. La ilaha illallah, Nabi Allah ka neuwafeuet. Leupah Nabi neuwoe bak Tuhan, tinggai Al-Qur'an deungon sunnah Rasul. Bék tanyoe cok aneuëk peuéh lam ayôn kheun bak aneuëk, "Bôk-bôk neubôk-bôk, bôk-bôk, bôk-bôk, bôk-bôk." Janganlah anak jikau menangis, ayahmu jauh ya anak, di rantau orang ya sayang, tanyah ka jak u Malaya. Ayahmu jauh ya anak, di rantau orang ya sayang, dodoi si dodoi adek ai. Aneuk manyak kacet aki u langét jih mantong. Hanjan umu 15 thon ka ipeubloe dodoi keu gob. Hana dodoi droe, dodoi gob ipeubloe lé jih. Salah didikan. Mungkin meunyoe meunan tapeurunoe aneuk lam ayôn, tajok rumoh sikula, rumoh sikula itot. Tajok bak teungku, teungku ilét. Pakon? Salah didikan. Ingat, Abdul Muthalib watée geuba teuco geuba Ka'bah, geubaca, "Shalla alaikallahu ya Aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Keumudian neucok aneuk geuh, yaitu teuco geuh, geujok lom, yaitu bak Aminah. Aminah neukheun bak Abdul Muthalib, "Ayah, ho teuma lôn ba aneuk lôn?" "Oh, bék susah gata Aminah, siat treuk akan trok ureuëng Bani Sa'ad." Rupanya mi dan ayah seubahagian ka abéh woe mandum ureuëng Bani Sa'ad. Tinggailah yaitu sidroe treuk, yaitu Halimatun Sa'diyah. Halimatun Sa'diyah mi dan ayah karena deungon unta pincang, unta capiek mi neubeurangkat, poh 11 uroe barô itamong u kota Makkah. Watée trok keunan mi dan ayah gob ka abéh woe mandum, geumeureumpoklah deungon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib neukheun, "Hai ureuëng Bani Sa'ad, soe nan gata?" Geupeugah treuk, "Lôn Halimatun Sa'diyah." "Suami gata nyan soe nan?" "Abu Sinamrah." "Oh nyan, tatueng teucoe lôn sidroe, tapi teucoe lôn hana lé ayah, dan hana sapeue na untuk lôn jok imbalan keupada gata. Tatueng." Geukheun lé Halimatun Sa'diyah, "Lôn tueng hai Abuwa, pakon han lôn tueng, daripada lôn hana barang uroe nyoe. Malée lôn meunyoe lôn hana barang, gob ka abéh woe mandum, na barang saboh-saboh sapo, yaitu aneuëk untuk peususu keudeh u Bani Sa'ad." Rab basa geutanyoe Bani Sa'ad mi dan ayah, ureuëng bak binéh glé lagée di Keumala Dalam lah tapeugah. Karena ideh udara mantong seugar, mantong alami, maka puwoelah aneuëk di kota-kota Makkah keudeh bak teumpat-teumpat nyang lagée nyan untuk peususu. Rupanya Halimatun Sa'diyah geuteurimonglah, yaitu aneuëk daripada Aminah, yaitu Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe. Neucok lé Halimatun Sa'diyah geukalon aneuëk nyan cukup lagak. Beda deungon aneuëk-aneuëk laén nyang ka lheueh pernah gobnyan peususu. Sehingga seunanglah Halimatun Sa'diyah walaupun hana imbalan, hana deungoe ya. Deungoe keu haju. Kemudian mi dan ayah neucok neutingku. Watée neutingku mi dan ayah seunang Halimatun Sa'diyah, beda deungon aneuëk-aneuëk laén. Kemudian geupeuéklah ateueh unta nyang capiek bunoe, unta nyang pincang bunoe mi. Begitu unta nyan ditanggong, yaitu geuhon Nabi geutanyoe, rupanya ureuëng syiek ulôn tuan, watée digrak langkah, yaitu unta nyan, gaki nyang capiek bunoe, hana lé capiek neueu mi dan ayah. Normal neupeugét lé Allah, normal neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian beurangkatlah, yaitu dari kota Makkah keudeh u teumpat Halimatun Sa'diyah. Seunang-seunang Halimatun Sa'diyah. Kemudian lakoe geuh, yaitu Abu Sinamrah meunan cit. Rupanya di teungoh-teungoh peurjalanan mi dan ayah, Nabi geutanyoe ka meurasa grah geuh. Kemudian geuasek keunoe geuasek keudeh. Geukheun lé Halimatun Sa'diyah bak lakoe geuh, "Hai, nyoe paki lé aneuëk gob nyoe kai lakée nen, kemudian kai lakée susu." Geukheun lé lakoe geuh, "Taci bi ju ata gata peue nyang tatanyong bak balong." Kemudian geubi treuk han geutueng Nabi geutanyoe. Rupanya siblah nyang na persediaan, yaitu Halimatun Sa'diyah. Watée han geutueng geupeugah lom bak lakoe geuh, "Paki lé han itueng neueu tabi bak nyang tan, meunyoe nyang na han itueng." "Eh, neueu gata, pakon droeneuh keupeue tabi bak nyang tan, meuna tan kiban tabi? Hai, unta capiek bunoe hana lé capiek. Ata hana treuk han ék geupeuna, ci laju bi." Rupanya ban geubi mi dan ayah geupeuteupeue, yaitu bibi Nabi, dan deungon, yaitu teumpat nyang na bak Halimatun Sa'diyah. Rupanya deungon beureukat mi dan ayah Muhammad, yaitu Habibullah. Kanoe. Kanoe. Geukheun lé Halimatun Sa'diyah, "Nyoe lagée droen peugah Abu Sinamrah, nyang keuh taeu lôn ka seunang keulai." Keuneuk peugah meunoe seunang pakon lakoe geuh, na rab até aneuëk ureuëng laén untuk jok keupada Halimatun Sa'diyah, bék suwak lam peungeuh. Kemudian mi dan ayah upu jok keudeh u Bani Sa'ad, 4 thon dalam asuhan Halimatun Sa'diyah. Rupanya bak saboh uroe Allah neukheun bak Jibril, "Jibril, treun siat u donya. Beulah dada siat Muhammad, operasi siat Muhammad." Rupanya Jibril mi dan ayah neupeurupa droe sidroe ureuëng beujubah putéh. Nabi geutanyoe bak watée nyan teungoh neugeumbala kaméng deungon aneuëk Halimatun Sa'diyah, yaitu si Namrah. Teungoh geupeurét-peurét kaméng deungon aneuëk Halimatun Sa'diyah. Rupanya geutreun Jibril mi dan ayah geupeurupa droe sidroe ureuëng beujubah putéh, neucok Muhammad neuba keudeh u saboh teumpat. Watée geukalon lé si Namrah hana lé Muhammad iniréng geuplueng geuwoe u rumoh geujak peugah bak mak geuh, yaitu Halimatun Sa'diyah. Geujak kheun bak mak, "Mak, Dek Mat, mak, Dek Mat." "Dek Mat peue?" "Dek Mat na soe paplueng." "Soe paplueng?" "Oh, mak, ureuëng beujubah putéh." "Ya," geuh Halimatun Sa'diyah, "kareuna Muhammad aneuëk gob, takot geubloe han ék geubayeue ék eunteuk." Geubeudôh geujak seutôt mi dan ayah. Geujak seutôt Muhammad ho ka, soe ba Muhammad. Rupanya watée meureumpok Nabi geutanyoe mi dan ayah. Umu 4 thon bak watée nyan teungoh teuduek mi dan ayah. Lalu neutanyong oleh Halimatun Sa'diyah, "Aneuëk soe aneuëk nyang ba gata keunoe?" "Hana lôn teusoe, mak. Tapi mak lôn meusie-sie bak dada, pakon aneuëk diblah dada gata aneuëk?" Geumoe yaitu Halimatun Sa'diyah, laén that keujadian. Geucok Muhammad geupuwoe lah u rumoh, geumupakat deungon lakoe geuh Abu Sinamrah. Paki lé Muhammad nyoe, peue paki? Sang-sang kan lagée na ureuëng plah dada ipeugah meusie-sie bak dada, tapi lôn su leumoh neueu lé Muhammad. Keumudian geumupakat lah dua untuk pulang keumbali keudeh, yaitu keu peukheun Aminah u kota Makkah. Keumudian mi dan ayah neucok lah seupakat ureuëng nyan mandua, neucok Muhammad neupuwoe keudeh u kota Makkah keumbali, neuseurahkan keupada mak geuh, yaitu Aminah. Geupeugah ceurita bak Aminah, "Aminah, aneuëk gata laén that keujadian baroe, pakon geutanyong? Na soe ba keumudian ipeugah meusie-sie bak dada, mungken na ureuëng plah dada sang aneuëk gata." Aminah teuseunyum mantong sang-sang ka lagée geuteupeue nyang bahwa aneuëk meunjadi nabi nyang akhé zaman. Lalu ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, umu 6 thon Nabi geutanyoe Muhammad, bak saboh uroe mi teungoh neumaén-maén iyup bak keurma deungon aneuëk-aneuëk laén. Adat ureuëng Arab mi dan ayah beungoh ayah-ayah treun u kota Makkah. Treun u pasai kota Makkah, yak tupah-tupah untuk poh limong seupôt puwoe beukal keupada keuluwarganya. Meunan lah keujadian di kota Makkah bak watée nyan. Lalu ureuëng syiek lôn tuan poh limong seupôt geuwoe. Ureuëng chik-ureuëng chik di kota Makkah basa geutanyoe ayah-ayah jak u pasai. Watée seupôt poh limong teuk barô woe untuk keupada keuluwarga. Rupanya lewat aneuëk miet nyan maén-maén, teumasok Muhammad umu 6 thon lam kawan nyan mi dan ayah. Watée aneuëk miet laén ikalon ayah ka trok woe plueng bak ayah mandum. Yak com ayah, yak wa ayah, yak tanyong bak ayah, ayah na neupuwoe boh keurma ayah, na neupuwoe gandom ayah, na neupuwoe roti ayah. Itijik ata ayah tijik, diék-ék ateueh ayah. Muhammad tinggai sidroe iyup bak keurma mi dan ayah. Ikalon mandum gob na ayah, gobnyan tinggai hana ayah. Icom ayah lé gob. Gob icom ayah, gobnyan teucom cit sang-sang na ayah iniring. Watée gob diwa ayah, gobnyan peugrak jaroe cit teubayang sang-sang na ayah, tapi meusinteue jaroe icom bak keurma. Ikalon hana nyang hi ayah gobnyan lam kawan nyan. Sang-sang teusirih Nabi geutanyoe umu 6 thon mi, "Hok ayah lôn. Gob mandum na ayah, lôn hana ayah. Gob icom ayah, diwa ayah, lôn hana ayah. Mungken ayah lôn kadang pat." Breb-breb teujoh ie mata, basah ngon mieng, basah deungon ija, basah deungon bajée mi. Hai lé geutheun keuseudihan dari iyup bak keurma nyan geuwoe u rumoh. Aminah teungoh neuduek-duek bak rayong ubong rumoh. Neukalon aneuëk musok-musok bajée ka abéh bulut mandum. Neutanyong oleh Bunda Aminah bak aneuëk Muhammad, "Gata boh até lôn aneuëk? Pakon aneuëk gata takli? Pakon aneuëk gata tamu? Soe aneuëk nyang deuet gata? Soe aneuëk nyang poh gata?" Aminah juga geuikot, yaitu keuseudihan pakon aneuëk. Seupôt nyan ipuwoe ie mata keu mak. Bajée ka abéh bulut mandum. Muhammad neujaweueb, "Mak, lôn hana soe poh, Mak. Lôn hana soe deuet, Mak. Tapi, Mak, lôn seupôt nyoe, Mak. Keujadian nyang sangat teupukul jiwa lôn, Mak." "Pakon aneuëk, pakon aneuëk?" "Mak, gob mak kan, bunoe watée ayah-ayah woe di kota Makkah kan, keumudian ngon lôn mak kan iplueng mandum bak ayah. Teuga ditinggai lôn mak sidroe iyup bak keurma. Teutrok bak ayah icom mak, ayah diwa mak, ayah diék-ék mak ateueh ayah. Ditijik mak ata ayah tijik. Lôn kan mak, sidroe tinggai lôn sang-sang lôn na ayah si mak iniring tapi hana. Lôn watée gob diwa ayah lôn tuwa cit tapi bak keurma nyang na iniring lôn mak nyan nyang tuwa. Teuma lôn, lôn hai lôn theun keuseudihan mak. Lôn woe lôn jak tanyong bak droen mak, pat mak ayah lôn. Aminah watée geutanyong pat mak ayah lôn. Ateueh saát nyan mi dan ayah. Badan geumeuntar, suara geuputôh-putôh neukheun bak aneuëk, "Pakon aneuëk laén that peurtanyaan gata? Soe aneuëk nyang peurunoe gata teuntang tanyong ayah?" "Mak, 6 thon ka umu lôn mak hantom peureunah lôn kalon ayah i rumoh. Peu kheueh mak lôn hana ayah?" Aminah watée neukheun lé aneuëk, "Keupeue kheueh mak lôn hana ayah?" Geupet ngon mata mi dan ayah, "Pakriban lôn neupeugah bak aneuëk? 2 buleuen neukeubah aneuëk lôn lam kandongan, lam Abdullah wafeuet di Madinah, tapi han jeuet geuceurita bak aneuëk teuntang aneuëk ka yatim. Watée neupet mata medan ayah, Allah neubayangkan wajah Abdullah. Keutika bak saboh seupôt medan ayah, Abdullah neukheun bak Aminah, "Aminah, lôn kalon wajah gata Aminah beuseri-seri. Ié muka gata meumak-mak Aminah. Lôn yakin nyang bahwa gata Aminah ka meungandong. Tapi Aminah, lôn talom siap meunjadi sang seurang ayah. Teuma izinkan keupada lôn Aminah, lôn keuneuk teubiet siat lam rumoh nyoe. Lôn keuneuk jak u nanggroe laén, lôn jak tupah, lôn jak mita rezeki deumi aneuëk lam kandongan gata Aminah. Lôn hana neukeubah harta oleh ayah Aminah." Keumudian Aminah watée neudeungoe suara Abdullah meunan, neukheun oleh Aminah, "Wahai Abdullah, kalau memang nyan alasan droeneuh, izin ulôn nibak seupôt nyoe untuk droeneuh jak mita rezeki u teumpat nyang laén." "Gét Aminah." Keumudian neukheun oleh Aminah, "Abdullah, sigohlom Abdullah neubeurangkat, neukalon siat ateueh wajah lôn. Neukalon siat nyang lôn kandong nyoe. Mungken aneuëk lôn kadang-kadang hana meuteumé kalon droen sibagai ayah. Lôn seundiri kadang-kadang seupôt nyoe teurakhir lôn kalon droen Abdullah." Teuseurih lam hati Aminah. Rupanya watée neutanyong oleh Muhammad, "Peu kheueh mak lôn hana ayah?" Wajah Abdullah neubayangkan ikeue mata daripada Aminah, sehingga Aminah bak watée nyan hana seumpat keuneuk peugah bak aneuëk, yaitu Abdullah ka wafeuet di nanggroe Madinah. Cuma neukheun oleh Aminah, "Muhammad aneuëk meutuwah. Muhammad gata boh até lôn aneuëk. Jak aneuëk nyang maén aneuëk, singoh lôn peugah bak gata teuntang ayah aneuëk. Lôn peugah ceurita." Barô geukheun peugah ceurita, geukheun lé Muhammad, "Ayah lôn meuceurita, mak. Meuceurita aneuëk. Pat mak ayah lôn inoe? Teuntang ayah meuceurita aneuëk. Ayah gata di Madinah aneuëk. Neupreh gata aneuëk seulama 6 thon aneuëk." Maken Aminah karab-karab keuneuk peugah, Abdullah wafeuet. Keumudian neubeudôh Muhammad jak maén keumbali. Neuteubietlah Ummu Aiman lam rumoh. Ummu Aiman yaitu lamiet nyang neukeubah oleh Abdullah keutika wafeuet. Neukheun lé Ummu Aiman, "Wahai Bunda Aminah, pakon gata meureb-reb ié mata? Pakon hana ceuria droen seupôt nyoe?" Geukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Ummu Aiman, pane ceuria? Aneuëk lôn kan 6 thon ka umu hantom peureunah ditanyong ayah, tapi seupôt nyoe ditanyong teuntang ayah, pakriban lôn keuneuk peugah? Aneuëk lôn hantom peureunah dikalon ayah 2 buleuen lam kandongan lôn. Abdullah wafeuet di nanggroe Madinah, bak geujak tupah, yaitu nanggroe Madinah. Bak geujak mita rezeki u nanggroe Madinah. Uroe nyoe han jeuet lôn ceurita bak aneuëk teuntang Abdullah wafeuet. Aneuëk lôn ka yatim, Ummu Aiman." Keumudian lam geumoe, yaitu Aminah, neukheun oleh Ummu Aiman, "Wahai Bunda Aminah, bék meurasa droen putôh asa. Nyang bahwa taba si Muhammad keudeh u Madinah, bah dikalon keudroe watée trok keudeh eunteuk bék neuceurita teuntang wafeuet Abdullah, tapi neuceurita eunteuk watée trok keudeh, bah dikalon keudroe oleh Muhammad. Lôn kutem jak peungon droen, wahai Bunda Aminah. Bék droen putôh asa, bék seudeh droen Aminah. Nyan biasa aneuëk tanyoe yatim, gob cit na cit nyang yatim lagée nyan, bék droen putôh asa. Bah iwoe si Muhammad eunteuk taba keudeh u Madinah." "Oh gét," neukheun lé Bunda Aminah. Keumudian tiba-tiba trok neuwoe Muhammad. Keumudian neukheun lé Muhammad, "Mak, janji neupeugah ayah, pat mak ayah lôn?" "Aneuëk meutuwah, singoh aneuëk tajak keudeh bak ayah. Tajak kalon neuh ayah, jak ziarah neuh ayah." Tapi hana geupeugah lé Aminah nyang bahwa ka wafeuet. Muhammad seunang-seunang geuh, geukheun bak mak, "Mak, lôn watée meurumpok bak ayah eunteuk, na payah peugah nan eunteuk lôn Muhammad." "Hana peue aneuëk, pakon aneuëk meunan tapeugah bak mak?" "Mak, kadang ayah hana geuturi lôn eunteuk." "Geuturi aneuëk, geuturi aneuëk. Gata geuboh nan lé yaitu Abdul Muttalib, Muhammad. Geuturi aneuëk, bék aneuëk jak peugah nyan keudeh bak ayah." "Mak, lôn kucom mak ayah, lôn kuwa mak ayah, lôn kutijik ata ayah tijik eunteuk." "Gét aneuëk." Geukira lé Muhammad ayah mantong lagée ayah gob mantong udeb. Keuneuk com, keuneuk wa, keuneuk tijik ata ayah tijik. Padahai Abdullah ka wafeuet 2 buleuen neukeubah lam kandongan Aminah. Keumudian singoh uroe midan ayah, seupakatlah ureuëng nyan man lhée untuk meurangkat keudeh u Madinah. Madinah, Makkah ngon Madinah 12 uroe 12 malam lam peurjalanan kaki mi. Uroe nyoe 6 jeuem jak pakai bus. Lôn kutika lôn jak umrah midan ayah. Lôn kalon medan perjalanan, lôn bayang keupada Nabi geutanyoe umu 6 thon mi dan ayah, lôn mo. Lôn duek yaitu bak bintéh moto rot wie mi dan ayah. Lôn teuingat seujarah nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh umu 6 thon. Geuba dari Makkah u Madinah, glé di Makkah hantom peureunah timoh kayée, glé di Madinah hantom peureunah timoh kayée. Lam padang tandus neuba umu 6 thon, coba bayangkan derita dan cobaan dalam perjalanan mi dan ayah. Maka lôn klik, lôn kalon yaitu teuntang kiban keuadaan di Makkah untuk jak u Madinah. Keumudian mi dan ayah, beurangkatlah ureuëng nyan, Muhammad, Aminah dan Ummu Aiman, bak beungoh nyan dari Makkah u Madinah dalam perjalanan kaki. Aminah dalam perjalanan gobnyan meurét-rét ié mata. Keumudian Muhammad seunang-seunang jak kalon ayah. Geutanyong lé mak, "Ka toe mak ngon ayah?" "Ka toe aneuëk, jak ju aneuëk." "Mak, lôn watée meurumpok ngon ayah, lôn com mak ayah, lôn tuwa mak ayah." "Jeuet aneuëk, jak ju aneuëk." Tapi Aminah hom rét-rét laju ié mata sampai neutanyong lé Muhammad, "Mak, pakon mak droe meurét-rét ié mata, ka hék neuh?" "Kon aneuëk, jak ju aneuëk, jak ju aneuëk." Rupanya mi dan ayah, kira-kira mi dan ayah hana jiôh lé deungon kuburan. Muhammad seunang-seunang, rasa geumbira gobnyan hana leulah dan hana tutong, hana seuuem lam peurjalanan, sabe awan sabe-sabe jak tôb Muhammad. Meubayang tan kanibak Nabi lam beureuhi lam uroe kha. Hana meubayang kareuna mata uroe, itôb lé awan, itôb, itôb, itôb. Keumudian troklah yaitu dekat deungon kuburan Rasulullah. Aminah neukheun bak Muhammad, "Muhammad, beutôi aneuëk lôn neuk peugah bak gata aneuëk." Neumat bak ulée oleh Aminah, bak ulée aneuëk geuh, geusuek bak ulée neukheun bak Muhammad, "Muhammad, aneuëk meutuwah, uroe nyoe ka trok watée aneuëk lôn neuk peugah bak gata aneuëk. Ceurita teuntang ayah gata aneuëk. Ayah gata aneuëk ka wafeuet aneuëk. Jipat aneuëk ayah gata aneuëk. Nyang na tinggai batée ulée dan batée gaki treuk aneuëk. Gata ka yatim aneuëk. 2 buleuen aneuëk neukeubah lam kandongan lôn aneuëk. Ayah gata bak geujak mita rezeki u nanggroe nyoe aneuëk. Sibuleuen aneuëk ayah gata sakét brat aneuëk. Trok beurita aneuëk bak lôn, tapi lôn hana seumpat jak aneuëk kareuna lôn meungandong keupada gata aneuëk. Keumudian trok beurita keudua aneuëk ayah gata wafeuet aneuëk meutuwah. Lôn hana meuteumieng wajah ayah gata aneuëk. Maka hana lôn peutuoh ceurita teuntang ayah gata aneuëk. Pakriban aneuëk sakét ayah gata aneuëk. Tiba-tiba ka wafeuet aneuëk meutuwah, jipat aneuëk ayah gata aneuëk." Geukheun lé Muhammad, "Lôn ka yatim mak, ka yatim mak aneuëk." Neujak Muhammad mi dan ayah, neujak duek bak ulée kuburan ayah. Neukheun oleh Muhammad, "Ayah, lôn pike ayah, ayah lôn mantong udeb lagée ayah gob. Lôn keuneuk com uroe nyoe, keuneuk wa droen ayah, keuneuk tiji ata droen tiji ayah. Rupa-rupanya ayah lôn hana saban mak ngon ayah gob." "Hana aneuëk, gata ka yatim aneuëk. Uroe nyoe giliran gata yatim aneuëk, singoh giliran ureuëng laén aneuëk. Jak aneuëk jak woe u Makkah, ka lheueh jak ziarah ayah aneuëk." Muhammad neukheun, "Mak, lôn hana woe lé mak u Makkah. Lôn bayong éh sajan ayah, lôn hana meuteumé kalon ayah mak." "Aneuëk, kaseb aneuëk, kaseb. Jak aneuëk jak woe aneuëk." Geumat bak jaroe oleh Aminah, neupuwoe lah keudeh u Makkah. Muhammad kon ukeue neukalon keudeh u likot, neukalon ateueh ayah. "Seulamat tinggai ayah, seulamat tinggai ayah. Ayah lôn mak hana saban ngon ayah gob. Lôn seubeuna jih hana lôn woe lé u Makkah mak bak tinggai sajan ayah." "Aneuëk, kaseb aneuëk, mantong syedara aneuëk gata di Makkah." Neupuwoe lah Muhammad mi dan ayah. Antara Makkah dan Madinah na saboh pulo nyang geubri nan Abwa. Isinan rubah lom Aminah neuhembus nafah nyang teurakhir. Neukheun oleh Ummu Aiman, "Muhammad, aneuëk, mak gata ka jroh aneuëk. Mak gata ka meuninggai aneuëk. Mak gata ka wafeuet aneuëk. Mak gata hana lé meugrak aneuëk. Mak gata hana lé nafah aneuëk. Gata ka buntui aneuëk, gata ka yatim aneuëk uroe nyoe aneuëk. Mak gata aneuëk ka neuhembus nafah nyang teurakhir aneuëk di nanggroe Abwa nyoe aneuëk." Muhammad neukalon mak hana lé meugrak. Ie mata teujoh breb-breb teujoh. Neukheun bak Ummu Aiman, "Lôn hok woe lom Ummu Aiman." "Aneuk, lôn puwoe gata u Makkah, aneuk. Mantong saudara aneuk gata di Makkah, bék aneuk gata seudeh. Gata ka yatim, aneuk, gata ka buntui, aneuk." Ie mata uneuen talom tho ka lom rôh ie mata wie. Bunoe ban lôn jak ziarah kuburan ayah, keumudian bak geuwoe wafeuet keumbali ibunda, umu 6 thon. Coba bayangkan derita Nabi geutanyoe Muhammad mi dan ayah. Keumudian neucok lé Ummu Aiman neupuwoe keudeh u kota Makkah. Watée trok u kota Makkah neuseurahkan keupada Abdul Muthalib sibagai kakek. Neuceurita oleh Ummu Aiman bak kakek, yaitu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib breb-breb teujoh ie mata teuingat keu teucoe, hana lé mak dan hana lé ayah. Keumudian aneuk teucoe gobnyan hana lé saboh na. Maka neumolah Abdul Muthalib. 2 thon dalam asuhan Abdul Muthalib. Wafeuet lom Abdul Muthalib, neucok Muhammad neuseurahkan keupada Abu Thalib sibagai apa. Abu Thalib ureuëng dong beb lam peujuangan Rasulullah. Abu Thalib sidroe tokoh kafé Quraisy nyang sangat disegan di kota Makkah. Tapi sayang keu aneuk keumuen geuh luar biasa. Deungon bukti sayang geupeudeuh ikeue kalayak ramé. "Muhammad, teruskan peujuangan gata, Muhammad. Siôn duroh bulia gata, Muhammad. Nyawöng lôn, lôn taroh deumi peujuangan gata." Itu sikap Abu Thalib bak watée nyan mi dan ayah. Maka ureuëng siulôn tuan nyang lôn muliakan, Muhammad rayeuk sajan Abu Thalib sehingga menjadi pemuda yang tampan, pemuda yang gagah, pemuda yang membawa akhlakul karimah, neuperjuangkan agama Allah, agama yang benar. Kemudian mi dan ayah ureuëng siulôn tuan, dalam perjuangan Nabi geutanyoe paling geusayang kepada aneuk yatim, paling geusayang kepada aneuk buntui. Yang pertama, awai geurasa droe geuh yatim, awai geurasa droe geuh buntui, dan akhlak dan budi pekerti bak Nabi geutanyoe adalah sayang kepada aneuk yatim dan aneuk buntui. Sehingga mi dan ayah, bak saboh uroe Nabi geualami, yaitu bak uroe raya Aidul Fitri, neuteubiet yaitu untuk laksanakan salat Aid. Kemudian kalon aneuk miet-aneuk miet yaitu di halaman Masjidil Makkah, yaitu Masjidil Haram. Kemudian watée nyan mi dan ayah aneuk miet teungoh meuseunang-seunang dum. Sidroe aneuk dimoe iduek ateueh batée bukah mi. Ôk mirah luweue bukah diklik diba-e. Kemudian neujak Nabi neujak geusuek bak ulée. "Pakon aneuk gata tamoe uroe nyoe? Padahai aneuk miet laén teungoh meuseunang-seunang. Uroe nyoe kon uroe moe aneuk meutuwah, pakon aneuk gata tamoe?" Iseuôt aneuk nyan, "Wahai abuwa, pakri han lôn moe? Lôn kalon ngon-ngon lôn meuseunang-seunang. Ôk teusebeng keumudian bajée barô-barô. Lôn jangankan bajée dan ôk teusebeng, lôn bu bunoe beungoh makanan bunoe beungoh hana mupat. Kareuna ayah lôn ka syahid dalam peuperangan Rasulullah." Watée geudeungoe syahid dalam peuperangan Rasulullah, Rasulullah neukheun, "Aneuk meutuwah, lôn Rasulullah. Mungken syahid ayah gata dalam peujuangan lôn aneuk meutuwah. Jak aneuk jak woe aneuk lôn bi, yaitu peue nyang hasrat gata aneuk." Keumudian neupuwoe lah oleh Nabi keudeh u rumoh. Watée trok keudeh mi dan ayah, geugeusuek bak ulée aneuk nyan, geubi makanan, geugantoe pakaian, geujok jajan, geupeuseunang aneuk nyan, kareuna awai geurasa droe geuh yatim. Isinoe kheueh yaitu akhlak dan budi pekerti nyang mulia pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inan jeuet tacok contoh teuladan. Takhanuri maulid mi dan ayah, taundang aneuk yatim, tabi makanan, tayue kheun sikrek Fatihah, tayue kasat pahala kepada orang tua kita yang sudah almarhum dan almarhumah. Doa aneuk yatim hana geubi padek lé Allah, hana geuhijab oleh Allah, neukabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah, aneuk yatim lam sithon lhée uroe diklik diba-e. Nyang peurtama uroe maulid, ijak awai jak duek bak taméh meulasah mi. Aneuk miet laén ka lheueh goe sapo, kadang-kadang na ureuëng hôi na syedara. Ijih iduek i tangah u langét. Lôn seungkira na ayah lôn hana agieng, tapi lôn hana soe hôi, hana meureumpok lom khanuri nuhat. Tapi ayah lôn kadang-kadang pat lheueh ka iseubé lé gob iyup trieng teuh lheueh lam darurat, teuklik jih. Tunggu bala geubri lé Allah. Andai kata tabiarkan aneuk yatim uroe nyoe. Keumudian uroe raya Aidul Fitri, seperti cerita lôn peugah bunoe nyang geualami oleh Nabi geutanyoe. Aneuk miet laén meuseunang-seunang kadang jih hana sapeue na. Lôn pernah lôn moe ngon aneuk yatim mi dan ayah. Iniring rumoh lôn mi hana jiôh na aneuk yatim dan aneuk buntui. Udeb jih sabé ngon adék mi dan ayah, adék agam keumbali. Adék agam kon adék inong. Adék nyan mi dan ayah ureuëng siulôn tuan, uroe keu uroe jak peuteungoh anoe. Uroe keu uroe jak lawok seumén, yaitu bak gob pakat. Ibi bu adoe. Rupanya mi dan ayah ureuëng siulôn tuan, ibi bu abang. Keumudian bak saboh uroe lôn khanduri mi i rumoh. Lôn grak hidangan, keumudian lôn kheun bak aneuëk nyan, cat-cat lom aneuëk nyan mi dan ayah. Lôn kheun bak aneuëk nyan, "Nyak, pajoh neuk bu, pajoh neuk khanduri ata teungku grak." Irah aroe kali rah bu hai pajoh. Ie mata brek-brok teujoh lôn tanyong, "Pakon aneuëk kamoe aneuëk? Uroe nyoe lôn bi khanduri aneuëk gata, pakon aneuëk tamoe?" Ijaweueb rupanya, "Lôn ka neuundang, tapi adék lôn hana neuundang. Lôn han pajoh nyoe meunyoe adék lôn hana neuundang. Kan aneuëk lôn na lôn jak eu bunoe hana meureumpok aneuëk. Pajoh aneuëk makanan." Nyan sikap aneuëk yatim mi dan ayah. Ie mata jih ro tabiarkan, tunggu geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Damé nanggroe Aceh beureukat daripada doa-doa aneuëk yatim mi dan ayah. Uroe nyoe tabiarkan aneuëk nyan, maka tunggu geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyang keulhée nyang diklik diba eu aneuëk yatim, uroe raya keureubeuen mi dan ayah. Poh 6 beungoh ka ijak bak geulanggang keureubeuen. Watée trok keudeh hana tika, jak leueng tika. Watée lheueh geusie keureubeuen, jak bloh-bloh lam darah, jak peuligan bak bajée, supaya nyak geukalon lé panitia keureubeuen nyang bahwa jih rot teumasok ureuëng keureuja keureubeuen. Keumudian óh lheueh nyan geutiek tumpok trok 300 boh tumpok. Idong bak sagoe tika jih ipreh-preh geuhôi. Ureuëng nyang hôi geuhôi ju. Bapak Ali cok saboh tumpok, Cuma Rabiah cok saboh tumpok, Nek Hamidah cok saboh tumpok, Ketua Jurong cok saboh tumpok, Pak Sekdes cok saboh tumpok, tinggai sie 10 boh tumpok jih kira nyoe ka semifinal, inoe lôn geuhôi. Geuhôi lom, lom taroh jih. Geuhôi lom, lom taroh. Ie mata toe, toe laju ngon mata. Tinggai sie lhée boh tumpok treuk ikira ju nyoe ka final. Inoe lôn geuhôi, lheueh geulong-geulong saboh tumpok, keurumpok leumo saboh tumpok, kureueng hôi saboh tumpok. Geuhôi lom lé ureuëng nyang hôi. Ureuëng po tika cok saboh tumpok, tinggai sie dua boh tumpok, tingat jih lôn saboh tumpok, kureueng hôi saboh tumpok. Geuhôi lom ureuëng koh naleueng cok saboh tumpok, tinggai sie saboh tumpok, tingat jih siblah sapo, sikan sapo ngon ureuëng hôi. Geuhôi lom, lôn tuan sendiri cok saboh tumpok. Ai klik. Dari poh 6 beungoh bunoe. Hana soe leueng ôn, jak leueng ôn, hana soe beusieng pruet, lôn beusieng pruet, lôn cok darah, lôn peuligan bak bajée. Tapi lôn andai kata na ayah lôn hana lagée nyoe, lôn meusiet-siet bak sie gob uroe nyoe, teuklik aneuëk nyan. Kheun lôn keu imum, "Peuklik hana peuklik?" Pak, pha com bak luna cok. Pha ka geuiramien lé sidom mi dari poh 8 bunoe geusie leumo. Geucok geupeukok bak jih ipuwoe, ihuet that jalan. Ikuk mak dalam trok bak pintoe geureubang, "Mak, kosi geujok lom keu imum. Neutagun masak padang beu mak, masak mirah lam masak putéh beu mak." Geukalon lé mak, "Ya Allah, kiban tatagun. Gatéh tok. Hana asoe bacut ka geuatée ruboh tom pergeh honda." Dok nan mi, geucok lé mak geuwiet pha mi geuculok lam beulangöng, geubukab apui meudrop-drop, tapi sie hana masak sampai teungeut aneuëk nyan. Tunggu geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Andai kata trok tingkat nyan uroe nyoe aneuëk yatim tabiarkan. "Ara'aital lazi yukadzibu biddin, fadzalikal lazi yadu'ul yatim." Tahukah kamu orang yang menghancurkan agama? Itulah orang yang menghardikkan anak-anak yatim. Orang yang mentelantarkan anak-anak yatim. Maka mi dan ayah, ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Alhamdulillah, beutôi tamulod deungon na taundang aneuëk yatim. Bahkan ukeue tabi santunan-santunan keu aneuëk yatim. Uroe nyoe tabi santunan keupada aneuëk yatim gob. Singoh watée yatim aneuëk geutanyoe, ibi santunan oleh ureuëng laén keupada aneuëk geutanyoe. Uroe nyoe tatem seumbahyang ateueh manyét gob. Singoh geubi rahim lé Allah lam lubuk até ureuëng laén untuk seumbahyang ateueh manyét geutanyoe. Uroe nyoe tatem layani orang tuanya seumaksimal mungkin, singoh watée tuha geutanyoe akan dilayani oleh aneuëk geutanyoe, tanyoe sebagai orang tuanya. Huköm nyoe akan berputar kembali mi dan ayah. Maka doa aneuëk yatim tak pernah geupeupadok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geuistijabah doa-doa aneuëk nyang putôh asa lagée nyan, aneuëk-aneuëk nyang seudeh lagée nyan, aneuëk-aneuëk nyang menderita dalam kehidupan mi dan ayah. Allah akan neukabulkan doa. Kadang aneuëk nyan bak saboh watée di ihadap droe u kiblat, digrak jaroe dibaca doa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneupeuamphon keu desya-desya kamoe, ya Allah. Desya-desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Desya-desya gurée kamoe, aneuëk dan peurumoh kamoe, ya Allah. Deungon beureukat kamoe meuseulaweuet keupada Nabi Droen, ya Allah, nibak malam nyang beubahgia nyoe. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu seulamat iman kamoe, iman ureuëng syik kamoe, iman gurée-gurée kamoe, ya Allah. Deungon beureukat memperingati hari keulahiran Rasul Droen, ya Allah, nibak malam nyang beubahgia nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneuakui keu kamoe nyoe, ya Allah, sibagai hamba Droen nibak malam nyang beubahgia nyoe. Dan beuneuakui keu, ya Rasulullah, kamoe sibagai umat Droen donya sampai akhirat. Dan beuneubi, ya Rasulullah, syafaat Droen singoh kamoe di ateueh titi siratal mustaqim, deungon beureukat dan deungon memperbanyak seulaweuet keupada Droen, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu peurumoh-peurumoh kamoe, peurumoh nyang taat keupada Droen, ya Allah, peurumoh nyang taat keupada suami, peurumoh nyang meunjadi keupala bidadari dalam syurga Jannatun Ma'wa Droen, ya Allah. Peurumoh kamoe peurumoh nyang meudapat pahala Maryam dan Asiah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu kamoe suami-suami nyang taat keupada Droen, ya Allah. Suami nyang peunoh deungon tanggong jawab teuhadap keuluwarga, aneuëk dalam peundidikan, ya Allah. Suami nyang seulalu dalam lindungan Droen dan taat keupada Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu mudah rezeki keupada kamoe, ya Allah. Rezeki nyang Droen bi, ya Allah, beu rezeki nyang halalan thayyibah, rezeki nyang membawa beureukat dan manfaat keupada keuluwarga dan aneuëk kamoe lam peundidikan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika rezeki kamoe dari langét, beuneupeutrön lé Droen, ya Allah. Jika rezeki kamoe daripada bumoe, beuneupeuteubit lé Droen, ya Allah. Jika rezeki kamoe jiôh, beuneupeutô lé Droen, ya Allah. Jika rezeki kamoe jiôh dit, beuneupeulé lé Droen, ya Allah. Jika rezeki kamoe nyoe hareuem, beuneupeuhaleue lé Droen, ya Allah. Deungon beureukat kamoe memperingati hari Rasul Droen, ya Allah, nibak malam nyang beubahgia nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu aneuëk dan cucoe kamoe, ya Allah, beurôh lam aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama Droen, ya Allah, aneuëk nyang membaca doa keupada dua ibu bapaknya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu kamoe udeb sakinah, mawaddah, warahmah, aman dan nyaman dalam keuluwarga, dan beuneubi keu bahagia kamoe udeb donya sampoe akhirat keulak, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu seuhat badan kamoe, beuneupeujiôh keu bala, beuneupeujiôh keu peunyakét nyang kamoe deungoe nyoe, ya Allah. Beuneubi seuhat badan kamoe dan keukuatan, beurôh kamoe dalam lindungan Droen, ya Allah. Beurôh kamoe lam taat keupada Droen, ya Allah. Dan beuneubi kamoe udeb lam gampông Panté Teungoh nyoe, ya Allah. Beukompak, beubersatu, beuneupeujeuet keu gampông nyoe keu gampông nyang baldatun thayyibatun wa rabbur ghafur, gampông nyang membawa makmu dan bahagia, ya Allah. Donya sampoe akhirat kamoe, ya Allah, udeb lam gampông nyoe beuaman beunyaman. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ighfir lana Rabbana, atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Marilah kita yang bersalawat bersama. Mudah-mudahan kita meureumpok syafaat Rasulullah singoh di uroe pagi kelak. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. Sama-sama, amin. صلاة الله سلام الله على صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Matang ni. Kaji ya Allah. Dengan berakhirnya selawat, berakhirlah mauizah tentang cerita sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tanyoe leubeh cinta kepada Rasulullah dengan memperbanyakkan selawat, leubeh sayang kepada aneuk yatim, karena nyan aneuk paling geusayang oleh Rasulullah sallam. Mudah-mudahan geutanyoe menjadi hamba Allah dan mudah-mudahan geutanyoe menjadi umat Rasulullah dunia sampai akhirat kelak. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, di mana tutoe ulôn tuan menyinggung perasaan ataupun tingkah laku ulôn tuan tidak senonoh dengan pendengar nibak malam berbahagia nyoe, jaroe siploh lôn ateueh ulée, lôn lakée meu'ah seribu-ribu meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.